Jæja, góðan daginn. Ég held að okkur sé ekkert að vanbúnaði núna en að fara að hefja bara að leika. Ég var að spá ég að byrja á einu svona hú fyrir íslenska landsliðin í handbolta. Ef við ekki að klappa fyrir þeim og fyrir okkur. Til hamingju Ísland. En hverju voru að horfa á leikinn annars? Já, svona flestir, já. Ég vona að þessi orka muni skila sér inn á þennan góða fund. Þetta að sjálfsögðu upplýsingafundur fyrir íbúa og hagsmunaaðila á Fannborgarreitnum. Ég heiti Védís Hervör Árnadóttir, ég umbóta og þróunarstjóri hjá Kópavogsbæ og ég verð fundarstjóri hér í dag. Og mitt hlutverk hér að halda upplýsingaflæðinu gangandi, passa að þið komið ykkar spurningum og ábendingum á framfæri og tryggja bara gott flæði. Og ekki síður að halda góðan tíma, þannig að tíma okkar verði vel varið. En þið heyrið vel í mér, það ekki? Frábært, velkomnir, þannig að koma með íslenska fánan. Þetta gott. Ætlar að nota þetta eitthvað á fundinum eða? Já, ég ætla að benda ykkur á tölvupóstlistan sem frammi, sem þið með endilega skrá ykkur á. Það þannig að við erum að reyna að safna bara netföngum og símanúmerum af því að okkur leyfist ekki að hafa samband við alla sem ekki á skrá hjá já.is en auðvitað þegar að framkvæmdir raunverulega hefjast og það eitthvað rask að þá leyfist okkur að nota island.is leiðina til að ná í ykkur. Þannig að verið vakandi og farið oft inn á vefinn, þetta miðbær.kópavogur.is og þið sjáu það líka á forsíðunni hjá okkur á kópavogur.is. Dagskráin í dag eftirleiðis. Ásdís Kristjánsdóttir bæjarstjóri ætlar að opna fundinn með nokkrum orðum og svo fer Ásthildur Helgadóttir sviðsstjóri umhverfissviðs yfir næstu skref ásamt Erlendi Erni Fjellsteð sem verkefnastjóri verktaka. Og svo fáum við Lilju Sigurrós Davíðsdóttur frá verkfræðistofunni VFSO til að fara yfir úttektir mannvirkja við Fannborg. Og svo fjöllum við aðgengismál við fasa 1 og það hann Elvar Ingi sem fyrr, Jóhannesson sem kemur frá verkfræðistofunni Örugg. Og í kjölfarið verða umræður og spurningar og við ætlum að reyna að eyða sem mestum tíma í þær. Og ég fer yfir fyrirkomulagið á því hér bara rétt á eftir. Aftur að upplýsingaflæðinu, þetta alveg ótrúlega mikilvægt af því að við heyrum alls konar raddir bæði jákvæðar og neikvæðar að þessu sé ábótavant og við viljum alltaf gera betur. Þetta þriðji upplýsingafundurinn sem við höldum frá því í júní á síðasta ári varðandi þennan miðbæ í mótun og þessi tiltekni fundur núna auðvitað bara varðandi Fannborgarreitin. Þetta miðbær.kópavogur.is og svo erum við með samskiptahóp og þetta alveg ótrúlega mikilvægt að greina frá. Það hún Herdís Guðrún Svansdóttir sem hérna á kantinum, hún standi upp. Þetta sérst alvöru manneska sem fólk má endilega vera í sambandi við og það miðbær.kópavogur.is. Hún fulltrúi Kópavogsbæjar ásamt öllum aðilum verkefnisins og svona tengilið Kópavogsbæjar líka þannig að allt gangi smurt fyrir sig og í raun og veru svona tengiliður íbúa, ekki síður. Og svo erum við með þessa upplýsingafundi sem verða að minnstakosti 5 og nú erum við komin á 3. þannig að við vitum það nú þegar að þeir verða fleiri og við ætlum að reyna að halda þá við svona hver fasa skipti. Það skipti máli að skrá sig á póstlistan þannig að þið séu að fá allar meldingar frá okkur. SMS, við munum líka notast við netföng, island.is eins og ég nefndi áðan og svo erum við að reyna að dreifa í hús, íbúa og fyrirtæki eins og kostur Þannig að þið munið eftir þessu. En þá, já, hafið þið farið inn á þessa upplýsingarsíðu, hafið þið kynnt ykkur eitthvað? Vil ég rétt upp hönd kannski, einhver? Já. Já, ekki þær upplýsingar sem þú ert að leita eftir kannski. Já, ok. Þetta bara góð endurgjöf, kannski förum inn á það eftir. En þið getið farið beint inn á með símanum ykkar, ef þið takið mynd af þessu þá birtist vefurinn ykkur líka. Og geymist þá hjá ykkur vonandi. En þá ætlum ég bara að kynna til leiks Ásdísi Kristjánsdóttur, bæjarstjóra. Gjörið svo vel.
Já, komiði sæl og til hamingju Ísland, vá hvað þetta var skemmtilegur leikur. En kæru íbúar, eins og Védís kom inn á hér áðan, að þá þetta þriðji íbúafundurinn okkar sem við höldum á síðustu 6 mánuðum. Og líkt og hefur auðvitað komið skýrt fram hjá okkur að við leggjum áherslu á það að vera í góðu samtali við íbúa og upplýsa ykkur á öllum stigum með íbúafundi eins og þessum. Nú staðreyndin sú að við erum ennþá í 0. fasa en erum hins vegar að sjá fram á að vera að fara að stíga inn í 1. fasa og þess vegna erum við að kalla til íbúafunda eins og þennan. Uppbyggingin í Fannborg hluti af framtíðar þróun miðbæjarins og mikilvægt skref í endurnýjun miðbæjarins. Ætlunin að svæðið sem barn síns tíma og uppfyllir ekki kröfur dagsins eða samfélagsins í dag verði fallegur miðbær, fallegt umhverfi með mannlífi, björtum og vönduðum almenningsrýmum og þjónustu fyrir íbúa og fyrir alla Kópavogsbúa. Þetta svæði tengist líka eins og við öll þekkjum mikilvægri menningarstarfsemi, tengist vel samgöngum og allri þjónustu sem að finna hér á svæðinu. Ætlunin að miðbærinn verði í næstu framtíð hjarta gamla Kópavogs og svæði sem allir Kópavogsbúar geta svo sannarlega verið stoltir af. Framkvæmdirnar sem eru framundan byggja á skipulagi sem hefur verið lengi í mótun, farið í samráð, tekið ýmsum breytingum og var samþykkt á síðasta kjörtímabili. Á þessu kjörtímabili hefur hins vegar farið okkar tími í það að undirbúa það sem framundan. Viðfangsefni íbúafunda eins og þennan að kynna framhaldið fyrir íbúum, að hlusta á áhyggjur og ábendingar, auk þess að skoða hvernig hægt að koma til móts við áhyggjur ykkar á framkvæmda tímanum. Umræða hefur verið lögbundna 25 metra reglu og aðgengismál sem virðast greiða leið í fjölmiðlum. Taka verður auðvitað þá umræðu alvarlega og rökstyðja vel og standa með þeim ákvörðunum sem verða forsendur byggingaleyfis. Valin verður besta leiðin sem færir og allt kapp lagt við að óþægindi fyrir íbúa og aðra hagaðila verði sem minnst. Ég hins vegar ætla að ávarpa það hér að ég skil vel áhyggjur ykkar af raski og ónæði og við tökum því alvarlega. Það verður ekki úr því dregið að þetta risa framkvæmd inn á byggðu svæði, niðurrif húsa og svo uppbygging sem framundan. Og það verður rask á framkvæmda tímanum sem bæði íbúar og atvinnurekendur munu finna fyrir og þurfa að þola ónæði á meðan á því stendur. Ég vil einnig benda á það að starfsfólk Kópavogsbæjar meðal þeirra sem verður fyrir ónæði. Og þetta stór vinnustaður og við erum meðvituð það og erum nú að undirbúa það hvernig við getum til dæmis komið til móts við ýmislegt sem framundan sem verður eitthvað sem við þurfum að leysa eins og til dæmis að rýmka fyrir bílastæðamálum, fyrir íbúa meðan á framkvæmdum stendur. Og þetta verkefni sem í gangi hjá okkur hjá Kópavogsbæ. Þá vil ég líka ávarpa það að það átti sér stað atvik 16. janúar þegar verktaki hóf að rífa niður skyggni á húsinu. Og fjalla var það í fjölmiðlum og sjálfsögðu tóku við því alvarlega. Aðgerðin var stöðvuð strax, en svo virðist sem ekki hafi verið eiginlegt niðurrif að ræða, heldur aðgerð til að auðvelda flutninga frá húsinu, enda hefur staðið yfir í einhver tíma að tæma húsin að innan. En samskipti við verktakann hafa verið góð hingað til, en sannarlega tilefni til að fara yfir verkferla og samskipti og það höfum við þegar gert. Ég skil vel að margir íbúar og hagsmunaaðilar á svæðinu hafa áhyggjur af þeim framkvæmdum sem framundan. Því mikilvægt að við höldum upplýsingafund eins og þennan og við munum að sjálfsögðu halda upplýsingafund fyrir hvert fasa.
Við erum eins og áður segir stödd í fasa 0 en framundan sjáum við fram á við erum að færa okkur yfir í fasa 1. Og Ásthildur ætlar að fara hér vel yfir og eftir hvað felst í því að þegar við förum yfir í fasa 1. Mikilvægt hins vegar í öllu ferli sem framundan að vera í góðu samtali við íbúa og aðra hagaðila á svæðinu í aðdraganda og meðan á verkframkvæmdum stendur. Og þessi fundur sannanlega liður í því og ég vona að við getum svarað einhverjum spurningum hér á eftir. Ég vil ítreka það sem ég hef áður sagt, að það verður rask fyrir íbúa og aðra meðan á framkvæmdum stendur, en við munum gera allt sem í okkar valdi stendur til að lágmarka slíkt rask. Markmiðið á endanum að miðbærinn okkar muni blómstra á ný. Við erum hérna fyrir ykkur og ég þakka fyrir og auðvitað verð ég hér ásamt mínu fólki til að svara spurningum. Takk fyrir. Góðan daginn, Ásthildur heiti ég, sviðsstjóri umhverfissviðs. Ég ætla að fara yfir hvar við erum stödd í ferlinu. Já, ég ætla að fara yfir næstu skref ásamt honum Erlendi sem verkefnastjóri verktaka og í forsvari fyrir verktakan og hægt að leita til hans og Herdísar til að fá svar við spurningum og upplýsingar ef að svo ber undir. En þetta svæðið sem að þið þekkið vel og það sem framundan mikil uppbygging. Það leikskóli í byggingu við skólatröð sem þið sjáið þarna sem rétt norðan við Kópavogsskóla. Hann verður tilbúinn í sumar og svo það náttúrulega Fannborgarreiturinn og Traðarreitur vestari sem mun fara svo í gang aðeins síðar og svo það Traðarreitur eystri sem nú komin í sölu. En það mikil uppbygging á svæðinu og þarna fyrirhugað að bættari samgöngur og borgarlínustöð, þannig að það mikið að gerast og margt framundan. En nú erum við að fjalla Fannborgarreitin og við ætlum að fara yfir hvar við erum stödd í þeirri framkvæmd. Hér svo yfirlit yfir þrívítamynd sem sýnir svona hvernig svæðið mun líta út. Þetta aðeins svona til glöggvunar. Þetta eru 163 íbúðir og 1900 fermetrar af verslunarhúsnæði, 305 bílastæði, 350 hjólastæði og leik- og dvalasvæði. Þetta svona til upprifjunar, þið þekkið þetta örugglega flest vel. Get ég farið tilbaka? Fannborg 1-9 hérna bak við þessar byggingar. Þarna Fannborg 9, þú sér það líka hægt að sjá þetta betur á teikningum inn á heimasíðunni. Og endilega ef þú hefur frekari spurningar og vilt fá frekari skýringar þá að senda póst á hana Herdísi og þú fær svör í gegnum. Erum við að horfa á Traðarreitin þarna? Nei, þetta Fannborgin, Fannborgarreiturinn. Þannig að þessar byggingar hérna eru fyrir framan Fannborgina. Fannborgin fyrir aftan. Þetta aðeins skýringamynd, þannig að það velkomið að hitta okkur og fara vel yfir hvernig þetta lítur út og hvernig þetta mun líta út. Þetta aðeins svona þrívítamynd sem sýnir ekki alveg hvernig þetta mun líta út. En má ég halda áfram í kynninguna og svo eru spurningar á eftir og þá munum við svara öllum spurningum. Já, hérna í rauninni mynd sem sýnir allt ferlið sem hófst 2017 og þessi skref sem að hafa verið tekin
og svo ætla ég að fara yfir næstu skref. Og næstu skref eru þá í fasa 1, nú er fasa 0 að ljúka sem að Elvar mun líka fara yfir í aðgengismálunum. En í fasa 1 er þá niðurrif á Fannborg 2 og svo verður það þarf leyfi til niðurrifs og svo verður Fannborg 4 og 6 rifið og Erlendur mun fara betur yfir það, tímalínur og annað. Og svo verður, það verður rifið niður á byggingar, plötu bílakjallara og svo verður veitt byggingarleyfi ef þetta öll gögn í lagi, en þetta verður til meðferðar á afgreiðslufundi byggingafulltrúa og svo staðfesta bæjarstjórn og svo hefst uppbyggingin í kjölfarið á því. Hér er þá zoomað inn á þetta ferli sem er framundan og ég ætla að biðja Erlendum að fara betur yfir það. Og tímalínur og hvað allt tekur langan tíma. Já, sælverði, Erlendur Örn Fjellstad heiti ég og er verkefnastjóri verktaka. Sjáu hérna appelsínugula eða bleika punktin hérna, það er leyfismálin og ef að leyfi fæst fyrir fasa 1 sem er þá Fannborg 2, þá mun það vera núna í febrúar sem að það verður rifið niður og síðan þarf aftur að fara í leyfisferli og fá samþykki fyrir niðurrifi á 4, 6 og svo bílakjallara og ef að það fæst þá munum við vera í mars að rífa niður hús 4 og 6 og svo í apríl þá verður kjallarinn rifinn og svo eftir niðurrifsfasan þá hefst uppbygging, jarðvinna og slíkt. Þannig að þessi niðurrifsfasi verður núna í febrúar, mars og apríl og væntanlega endar 1. maí, það er svona í áætlunum okkar. Já, takk fyrir þetta. Það er þá höfum við, og svo er það upplýsingasíðan sem að Védís fór auðvitað mjög vel yfir og endilega koma með ábendingar í gegnum hana. Nú ætlar Lilja að fara yfir úttektir og skoðanir á mannvirkjum, hvernig staðan á því er og hvað er framundan í því. Takk. Góðan daginn. Ég heiti Lilja og ég er byggingaverkfræðingur á verkfræðistofunni VFS og ráðgjöf og við vorum fengin sem óháður aðili fyrir hönd verktaka að taka út mannvirki á svona ákveðnu áhrifasvæði. Þannig að við vorum líka á síðasta upplýsingafundi, þannig ég ætla bara að hafa smá upprifjun á því sem við ræddum þá. Það er bara svona að fara yfir af hverju er verið að skoða þessar íbúðir og mannvirki á þessu svæði. Við erum bara að skrásetja ástandið á byggingunum, fara yfir ef það er einhverjar sprungur eða skemmdir á húsnæðinu. Þannig að eftir framkvæmdir, eftir sprengingar, að þá náum við að meta hvort að skemmdir á húsnæðinum hafi verið til staðar fyrir framkvæmdir eða hvort að hugsanlega framkvæmdirnar hafi haft einhver áhrif á mannvirkinu. Og þetta er bara samkvæmt reglugerð sprengjuefni og ég ætla ekkert að fara neitt meira yfir það, en hún er hérna. Þetta er áhrifasvæði, þið sjáu það er hérna merkt með grænri línu og þetta er áhrifasvæði eins og er í dag. Það er ekki búið að breytast frá síðasta fundi, en það gæti breyst og en þetta er það sem við erum að vinna með í dag. Við byrjuðum að skoða í nóvember og þá erum við að skoða opinbera byggingar og við kláruðum að skoða þær núna í desember og í janúar þá byrjuðum við að fara í íbúðarhúsnæði og það hefur bara gengið mjög vel. Við erum satt verkfræðingar frá VFSO sem mætum í skoðuninnar, við erum í teimum, stundum eru 2 teymi ef það eru margar íbúðar einum stigagangi, við reynum að klára þetta bara hratt og vel og þetta er bara sjónræn skoðun, við mætum,
Við erum ekki að fara að opna neina veggi eða neitt slíkt, við bara skoðum, tökum myndir ef við sjáum eitthvað og skrifum eitthvað hjá okkur. Já, það er ágætt að taka fram að skoðunin er sem sagt valfrjáls. Það eru bara eigendur íbúðana sem taka ákvörðunum hvort við höfum komið að skoða eða ekki. Og eins og ég segi, við erum að skjalsetja ástand eignan ykkar fyrir þessa framkvæmdir. Og þó þú hafnir því að við komum að skoða, þá ertu ekki að hafna bótum ef eitthvað kemur upp á. En þá þarf þú sjálfur að sýna fram á skemmdirnar séu mögulega að völdum framkvæmdana. Og svo hvetjum við líka alltaf íbúa til að taka myndir af húsunum sínum, að því maður kannast bara við það úr jarðskjálftanum, maður fer svolítið að horfa í kringu sig heima hjá sér og taka eftir sprungum og oft var það bara eitthvað gamalt, þannig bara gott að eiga myndir sjálfur. Ef ég fer bara yfir stöðuna, við erum satt búin að skoða opinbera byggingar á þessu svæði, við erum búin að skoða 150 íbúðir núna í janúar og stefnum á að ná að klára bara vonandi restina í febrúar, kannski eitthvað inn í mars og við erum bara búin að vera í sambandi við formenn húsfélaga, þar sem eru húsfélag og það hefur gengið rosalega vel og formenn húsfélagana sem við erum búin að hafa samband við eiga bara stórt hrós skilið að koma upplýsingum til íbúa. Það hefur gengið rosalega vel, íbúar hafa vitað af því að við erum að koma og ákveðnum tímum og þetta hefur bara gengið mjög vel. Já. Nei, ég skal bara svara spurningunni þinn á eftir. Já. Ég ætla að svara þér eftir, ég ætla að halda áfram með kynninguna mína. Heyrðu, og að lokum, þá er þess að markmið okkar að tryggja gagnsæi og áreiðanleika á skráningu á mannvirkjunum og eins og ég segja, samstarf íbúa hefur gengið vel, fengið tengilega upplýsingar frá Kópavogsbæ. Hann er ekki tæmandi sá listi sem við fengum, þannig okkur vantar upplýsinga formenn húsfélaga eins og í Hamraborg 10, þannig að bara flott að fá, ég tala bara við á eftir. Og já, það bara gengið rosalega vel og við bara vonumst til þess að þið takið vel á móti okkur þegar við komum. Takk. Já, komið sæl. Elvar heiti ég, er frá verkfræðistofunni Örugg. Hef nú komið hérna nokkuð sinnum áður og þetta er svona framhaldskynning það á því sem við höfum verið að bera fram fyrir ykkur undanfarnar mánuði. Það sem við ætlum að gera núna er rétt að fara hérna yfir þessa fasa sem við erum alltaf að tala fasi 0 og upp í 5. Þetta eru svona þessi stóru megin fasa sem við köllum. Staðan er svo núna að fasa 0 er að ljúka. Fasi 0 snýrst að svona undirbúning og rif innan úr byggingum Fannborgar 2, 4 og 6. Það sem við erum að fara að horfa á núna og ég ætla að fara yfir í þessari kynningu eru fasi 1 sem er niður í ábyggingum Fannborgar 2, 4 og 6 og svo fasi 2 þar sem bílakjallarinn er rifinn. Ég get notað þetta líka. Hérna er svona aðeins yfirlitsmynd af svæðinu, svo sem þekkið þetta þokkarlega vel væntanlega. Við erum með þessi svona helstu kennileiti, Gjábakka, Hamraborg, Geislagarðinn, Neðstutröð, Digranesvega sunnan og svæðið er svona rammað inn af þessum stöðum. Nú eins og ég sagði, fasa 0 er lokið, eða er að ljúka, þar sem verið var að rífa út úr Fannborg 2, 4 og 6, sem er þessi rauðmerktu hús hér. Það sem er þá framundan núna er að hefja niðurrif á Fannborg 2. Og hérna er svona vinnutekning sem er liggur til grundvallar, en skulum draga okkur aðeins nær þessu. Hérna sjáum við svona stóru myndina fyrir Fannborg 2 í þessu fyrsta fasa, fasa 1. Vinnusvæðið, hérna leysir svona eða ekki. Vinnusvæðið það markast af girðingu sem kemur hér í umhverfisbygginguna, þessi rauða punktalína.
Og svo reiknað með því að við svona skilgreinum öryggissvæði, 5 metra öryggissvæði umhverfis bygginguna meðan á niðurrifinu stendur. Það svona hugsað til þess að vera með ákveðin svona buffer eða svæði upp á það að ef eitthvað hrynur úr byggingunni meðan að vera að vinna við niðurrif. Umferðarleiðir verktaka frá svæðinu eru þarna sýndar með appelsínugulum línum. Það eru 3 útkeyslur á þessu stigi, 2 út í Fannborg og í raun ganga þær allar út í neðstu tröð og þaðan út í Vallatröð. Aðstaða verktaka verður hérna austan til á lóðinni. Það er svona kaffihúsagámur hérna austan til og svona svæði fyrir byggingarúrgang verður beggja vegna við Fannborg 2 eins og þið sjáið þarna með svona ruslatunnumerkingum. En það er raun verið að keyra út efni svona jafnóðum út af svæðinu. Förum aðeins tilbaka. Þið sjáu hérna varðandi öryggissvæðið. Öryggissvæðið lendir að mestu leyti inn að vinnugirðingarna sem nú er verið að reisa og að mér skilst langt komið með að reisa. Norðan við Fannborg 2 er hins vegar skák eða svæði þar sem er göngustígur í dag og við reiknum með því að sá stígur lendir innan þessu öryggissvæðis á ákveðnu tímabili. Planið er rauninni að hefja þá niðurrif norðan til á Fannborgarhúsinu og loka þessari gönguleið tímabundið. Samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef frá verktaka er að þetta muni taka svona 2 til 3 vikur kannski, þessi lokun. Svo eftir það þá opnast þessi leið aftur. En ég merkti þessa leið hérna inn á kortið með svona rauðri línu. Aðeins svona kannski einfölduð mynd og í hérna meira samhengi við aðra hluti, þá er þetta svona gróf skilgreining á vinnusvæðinu, þessi rauða punktalína. Svæði fyrir byggingarúrgang sýnt með grænum merkingum og kaffihúsagámurinn, starfsmannagámurinn þarna inn á. Bílastæði fyrir verktaka verða innan þessa svæðis, innan vinnugirðingarinnar og bílastæði fyrir íbúa þarna í kring samkvæmt P-merkingum sem eru á þessari mynd. Ef við höldum áfram í helstu aðkomu leiðir og slíkt, þá erum við hér með gönguleiðir merktar með bláu. Þetta er í rauninni sambærilegt og hefur verið núna meðan á niðurrifi innan á byggingunum hefur staðið. Hægt að komast austur fyrir Fannborg 6 og þar að Hamraborg 12. Sömuleiðis helst aðgengi fyrir ferðaþjónustu fatlaðra þá leið. Norðan við þá er hægt að komast að rampurum upp í Geislagarðinn eins og hefur verið og svo sjáum við þarna leiðir fyrir verktaka, fyrir svona kannski þyngri flutninga með þessum appelsínugulu leiðum. Það er nú þegar sýnist komin þrenging á Fannborgargötuna, þar sem að vinnusvæði kemur aðeins inn á götuna eins og er og þá reiknum við með að þessi forgangsumferð til austurs, þeir sem keyra til austurs eftir Fannborg hafa forgang í þá átt. Eftir þetta þá er í næsta, og þetta er rauninni svona, má segja, undirfasi kannski má segja, númer 1, ég kalla þetta 1-2 í þessari kynningu, en þá er rauninni komið í það að rífa Fannborg 4 og 6. Þarna er Fannborg 2 farin og komið bráðabirgðabílastæði í staðinn og það er ekkert leyndarmál að þessi myndi gervigreind, þannig að við skulum ekki kannski treysta of mikið á útlitið á þessu bílastæði eins og það er sýnt þarna. Aftur þessi svona vinnusvæða tekning, hún lítur upp með svona út núna. Nú sjáum við bílastæði, þetta bráðabirgðabílastæði komið hér austan við. Vinnugirðingin aftur með þessum rauðu punktalínum og öryggissvæði eins skilgreind í kringum byggingarnar Fannborg 4 og 6. Hérna reiknum við með einni útkeyrslu fyrir verktakan út í Fannborg og þaðan svo bara áfram út Neðstutröð og út í Vallatröð. Og svona helsta svæði fyrir byggingarúrgang verður hérna innan svæðisins þá austan við Fannborg 4. Aftur erum við með þarna smá þrengingu á Fannborginni, þannig að það gildi bara áfram það sama og í fyrri fasanum og gönguleiðir haldast sunnan við en norðan við breytist hins vegar aðeins því að
það verður ekki lengur hægt að keyra vestur fyrir Fannborg 6, en aftur á móti opnast þá í staðinn leið sem þá norðan við það sem Fannborg 2 stendur í dag og verður hægt að keyra þar og upp að Hamraborg 12. Förum aðeins aftur inn í þessa mynd, hérna þá vinnusvæðið afmarkað umhverfis Fannborg 4 og 6. Þetta verður á 2 pöllum eins og þið þekkið, þetta á 2 hæðum, þannig að þetta er svona til að gefa hugmynd það hvernig þetta mun liggja í plani. Bílastæðin fyrir íbúa, smert þarna með píum eins og áður og þarna eins og segi, þarna hafa bæst við þessi bílastæði þar sem að Fannborg 2 stóð áður. Nú, leiðirnar, þær líta cirka svona út, gönguleið sunnan við, gönguleið og akstursleið norðan við og upp að Hamraborg 12. Það verður skilin eftir, það verður hér sem sé leið áfram hér upp með og akstursleiðin fyrir verktaka verður þarna út eftir Hamraborg til austurs, Fannborg fyrirgefiði. Loks erum við komið hér í fasa 2 og hérna tók gervigreindin svolítið völdin af mér í hugmyndaauki varðandi bílastæða hönnun, en hérna þið takið viljan fyrir verkið með þetta. Þarna erum við að horfa á niður yfir bílakjallarans eins og hann leggur sig. Og enn og aftur, hér þessi svona yfirlitsmynd, hérna erum við með girðingar á 2 plönum, þessa punktalínur rauðu. Við erum með 2 skilgreindar aðkomur fyrir verktaka, annars verður þá út til Fannborgar og til austurs og svo hins vegar af neðra planinu og út Hamraborgar megin. Það er reiknað með því að það verði þvottastæði eða aðstæða til þess að þvo vinnuvélar þar sem þær koma út af þessu svæði við báðar útkeyrslurnar. Þetta er kannski á meira við þegar komið er í jarðvinnufasan, en þetta er svona, já, þetta eru þær staðsetningar sem að liggja til grundvallar. Og aðstæða fyrir verktakan verður á efra planinu við Fannborg, svona næst þá það sem að Fannborg 2 stóð áður. Enn og aftur kíkjum hér á þessa ásýnd. Hérna sjáum við þá bara þessa afmörkun aftur á vinnusvæðinu. Enn og aftur, þetta er á 2 plönum, þannig að það verða fleiri girðingar kannski heldur við sjáum akkurat í þessari mynd. En þetta er svona ytri mörkin sem við erum að horfa á. Bílastæði fyrir íbúa, sýnt þarna utan með og helsta svæði fyrir svona byggingar úrgang verði þarna á neðra planinu að mér sýnist. Leiðirnar, þær eru í stórum dráttum óbreyttar. Stærsta breytingin er kannski svo að hérna erum við komið með 2 leiðir fyrir verktakan út af svæðinu. En við höldum áfram leið að Hamraborg 12 í þessari skák þarna norðan við og gönguleið muni haldast meðfram Fannborg og að Fannborg 7 til 9. Þetta var svona það sem ég ætlaði að fara yfir í dag með ykkur, þessir 2 fasar, þannig að ætlaði að sé ekki bara... Ég er ekki með það í þessari kynningu, en ef ekki að taka spurningar á eftir. Jæja, herramenn, við munum gefa okkur góðan tíma núna í umræður og ég ætla að biðja alla bara að takk fyrir Elvar og takk öllsumul fyrir ykkar framsögu. Ég ætla að biðja okkur öllum að sýna hvort öðru virðingu. Ég veit að það er mikið í húfi og það er allir að vanda sig og hér erum við með þetta flotta fagfólk sem er komið líka til að svara spurningum og já, þau eru að gera þetta faglega. En nú er komin tími til að ræða saman og ég ætla að bjóða hér
framsögumennina, já, heyrðu, vert að nefna, kynningin, bæði þá PDF-um við hana, þannig hún sé aðgengileg, en upptaka af upplýsingafundunum og upptökur eru aðgengilegar á miðbær.kópavogur.is og bara inn á forsíðunni hjá okkur í Kópavogi. Þannig ég ætla að bjóða hérna upp við þessi sveppaborð Ásthildi Helgadóttur, sem er sviðsstjóri umhverfissviðs hjá Kópavogsbæ, Erlend Örn Fjellste, verkefnastjóri aðalverktakans, Mannverks, Lilju Sigurósu frá verkfræðistofunni VFSO, Elvar Inga og Gísla Steinar Gíslason, framkvæmdastjóri Árkórs, sem er uppbyggingaraðilinn og eigandi verkefnisins. Þannig að við ætlum að hefja núna umræður og ég ætla að segja ykkur aðeins hvernig tilhögunin verður á því. Þetta verður svona 3 spurningapakki sem er tekin í einu og honum er svarað og svo koma næstu 3. En ég tek bara eina spurningu frá einum í einu. Allir spenntir fyrir þessu. Vil ég ekki bara gjöra svo vel? Já, og þetta er þannig að það mun hljóðnemi fara á milli, þið réttuðu pönd ef þið viljið vera með spurningu og ég hvet ykkur til þess að hafa, og það er í raun og veru algjört skilyrði, að það sé spurning í spurningunni, þannig við séum að nýta tíma þessa fólks vel og ekki síður ykkar og kynna sig í hljóðnemann áður en þið takið til máls. Herdís og Sigrún, þið eru hlaupandi þarna, já, með hljóðnema. Kolbeinn, þú ert fyrstur til leiks. Takk fyrir, Kolbeinn Reynisson heiti ég og ég er bæjarfulltrúi hérna í Kópavogi. Mér finnst þetta fyrirkomulag ekki vera til sóma. Ég ætla að spyrja fundarstjóra hvort að hann taki við þessari bókun og lesi hann upp hér þegar tími gefst, þú ræðir því, vegna þess að það er greinilega ein spurning á mann. Þannig að það er... Nei, þið fáið fleiri spurningar, ég tek bara 3 í einu. Þetta blað hérna. Og svo máttu spyrja aftur í næstu spurningalótu. Já, það er þá bara fundarstjóra að ákveða hvernig hann lesið upp, það verður best sem fyrst. Þetta er bara eitt lítið blað. Þú verður að taka ákvörðu núna ef þú vilt. Já, en tengist þetta spurningunni þinni? Já, allt saman. Þetta er allt saman við viljum segja á þessum tímapunkti. Já, og þið finnst betra að ég lesa það en er ég með ómþýða fína rödd. Já, ég skildi mjög vel. Húsfélagi vill senda frá sér eftirfarandi yfirlýsingu. Húsfélag Hamraborg 10 fordæmir vinnubrögð Kópavogsbæjar í þessu máli. Nú þegar eru óleyfisaðgerðir hafnar vegna niðurrifs á Fannborg 2 og kæra frá húsfélaginu hefur þegar verið send og móttekin af úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála. UUA vegna þess hve neikvæð áhrif niðurrifið mun hafa starfsemi fyrirtækjaeiganda í Hamraborg 10 ásamt því að aðgengismál fatlara á framkvæmdatíma eru óleyst á svæðinu. Frá og með deginum í dag hefur Kópavogsbær 15 daga frest til þess að skila umsögn í málinu til að útskýra hið ólöglega niðurrif. Þetta er bara kjörið fyrir okkur til að svara hér, bara þetta verður fyrsta svar okkar. Einnig gaggrínum við fundarefni fundarins en þar stendur að byggingafulltrúi Kópavogs gefi út leyfi til niðurrifs á húsum sem standa á lóðum Fannborgar 2, 4 og 6 og í kjölfar þess mun verktaki hefja niðurrif húsana. Byggingafulltrúi Kópavogs hefur ekki umboð til þess að gefa niðurrifsleyfi vegna þess að í niðurstöðu úrskurðarnefndar UUA mál númer 5/2022 blaðsíðu 18 kemur skýrt fram eftirfarandi ákvæði. Lóðarhafar eða framkvæmda aðilar skuli vinna áætlun aðgengismál að reitum B1 og B4 og fá samþykkt í sveitarstjórn áður en veitt verði leyfi til framkvæmda. Að því virtu er í skipulaginu gert ráð fyrir áætlanir framkvæmda tíma og aðgengismál liggi fyrir áður en veitt verði leyfi til framkvæmda. Bæjarstjórn hefur ekki samþykkt neitt varðandi þetta. Bæjar yfirvöldum er fullkunnugt að aðgengismálin eru enn í fullum ólestri og skýrsla örugg verkfræðistofu varðandi þau eru gölluð og niðurstöðuna þess vegna villandi. Augljóst er að aðgengismálin á byggingatíma muni aldrei uppfylla 25. regluna sem getið í byggingareglugerð. Við teljum því þennan fund vera tilhæfulausan og einungis settur á til að skjóta íbúum og fyrirtækjaeigendum skelk í bringu til þess eins að verktakinn fá að rífa niður byggingarnar í óleyfi og bærinn sé leið að leggja blessun sína á lögleysuna með því að halda íbúafund. Þessu mótmælum við harðlega, virðingafyllst Benjamin Magnússon, Kolbeinn Reynisson og Sævar Geirsson. Og þið sitið þarna 3 sem kvittið undir þetta bréf. Þetta er nú aldeilis spurning.
Þriggja spurninga reglan er fokin út gluggan. Viljið þið taka þetta skipulega fyrir? Já, kveikjum á honum hérna bara. Taktu minn. Sko ef ég byrja á kærunni sem hefur borist vegna óleyfisframkvæmda, þá fer hún bara í sinn eðlilega farveg. Hún hefur borist til Kópavogsbæjar og er til með umfjöllunar hjá lögfræðideild bæjarins. Þannig að það er bara eðlilegt og hefðbundið ferli. Niðurrifsleyfi verður ekki gefið út nema það sé heimild fyrir því og það verður ráðfært, byggingafulltrúi mun ráðfæra sig við lögfræðing bæjarins áður en það verður gefið út. Aðgengismálin, Elvar, vilt þú taka þau? Já. Við vorum fengið til þess að vinna afkomu áætlanir fyrir þetta verkefni. Maður ekki alveg nákvæmlega tímalínuna en þetta var kynnt á íbúafundi hér í júlí, ef maður rétt, byrjun júlí. Þá kynntum við meðal annars þessar ráðstafanir sem við leggjum til grundvallar varðandi viðbóta bílastæði, bílastæði fyrir hreyfihamlaða og skoðum svo þá þessar göngulengdir frá þeim. Niðurstaðan okkar í þeim eftir þá skoðum var svo að jú, í einhverju tilvikum eru lengdir að lengjast lítillega miðað við það sem er nú. Öðrum tilfellum var að styttast en svona heilt yfir að þá var þetta svona sambærilegt. Lengstu leiðir voru ekki að lengjast meira heldur en lengstu leiðir voru annars staðar kannski. Þannig að okkar mat er það að þetta sé í rauninni, að þessi afkomuáætlun sem við höfum unnið sé að endurspegla vel hvernig aðstæður geta verið. Má ég bæta aðeins við þetta hjá Elvari? Já, varðandi reglugerðina, akkurat. Þá ætla ég að bæta því við að byggingareglugerð á við ný mannvirki. Nei. Það er nú bara þannig. En þá, til dæmis á framkvæmdatíma, þá eru þetta rask og það er aðkomuleiðir og annað, bara eins og Elvar fór mjög. Nei, það er einmitt rétt og við höfum fengið lögfræðimat á þessu, þannig að það er byggingareglugerð á ekki við framkvæmda. Þetta er reynt að gera þetta eins vel og hægt er með aðkomuleiðir eins og Elvar fór í gegnum. En byggingareglugerð á ekki við framkvæmdatíman heldur ný mannvirki. Hvenær breytist það með leiðir? Byggingareglugerð hefur alltaf verið fyrir nýbyggingar. Það er bara kjaftari. Heyrðu, við skulum vanda orðaval. Ég er með óðunum kostis núna. Já, ég skil, þú ert að sitja á þér hérna. Skulum vöndum orðin okkar. En lögfræðingar hafa ekkert það að segja hvað metrarnir eru langir. Þannig gengur í Frakklandi og ef við náum ekki tilsettum metrafjölda að bílastæðunum, þessi 5-6 ár sem þetta byggingarstöð á að vera, þá er það ekki boðlegt. Og mér þessara finnst mér kynning Elvars ekki vera tæmandi, hún er ekki fagleg og þær skýrslur sem við fengið eru gallaðar, þetta að vera að nýtast við lyftur sem eru óheimilegar, gegnumgang í framboð deilt og þar með eru lengstu leiðirna sem að fatlaði þurfa að fara 240 metrar að bílum sínum. Svo á hann eftir að labba tilbaka, þá er komið 480 og ef það er eina búðferð, þá er við að nálgast hæpa um tíma. Fólk út í bæ heyrir ekki nema þú talir í mikrofónin. Takk fyrir þetta og það er gott að fólk fá nú að heyra það sem ég segi. Það er varðandi aðgengismálið. Það er að segja að metrarnir að lengstu bílastæðunum þarna eru 240 metrar, önnur leið, þegar þetta verður. Og þess vegna finnst mér einkennilegt að tala bara fasa 1 og 2. Við verum með allir fasana undir. Þetta er ein framkvæmd, ekki eitthvað svona spæjiplussum. Og þannig að þú ert búin að labba eða íta þér, það fyrir eftir í hvernig fatlaðu þú ert, 240 metra, þá ertu bara að fara tilbaka aftur, segjum þú sért að fara til vinnu,
og síðan ein búðaferð og tilbaka, þá erum við að nálgast tæpan kílómeter fyrir fatlaðan einstakling. Þetta fellur ekki innan reglugerðar sem við erum að fara eftir. Takk Kolbeinn og þið frá húsfélaginu. Það eru alls konar ásteytingasefni, eðlilega, og það er gott að ræða það og þess vegna erum við hér. Hver var spurningin? Getur við ekki svar hvort að þetta uppfyllir 25 metra regluna? Hvort að þetta uppfyllir 25 metra regluna? Bara eitt svar, ég skulle bara halda mig til hlési. Eitt svar, já. Er þetta að þurfa að fara í vinnuna og eina búðaferð að sé tæpur kílómeter á dag? Já. Eru þið með svarið því? Er það að uppfylla 25 metra regluna? Er það að uppfylla 25 metra regluna? Viljið þið svara þessu? Ég hef búin að fara yfir byggingarreglugerðina og hvað hún fjallar. Ég tel mig vera búin að svara því. Þannig að ég hef að taka kannski næstu spurningi. Eða vilt þú bæta mig? Sko, eins og ég skilji það, er þetta ekki í raun og veru bara byggingarvöldurinn sem tekur ákvörðun þetta? Og annarkvæmt veitir hann leyfið eða veitir ekki leyfið. Og þá var það bara ykkar að fara. Já, það sem Gísli er að meina, ef að byggingafulltrúi gefur út leyfi sem er á skjön við byggingarreglugerð, þá er sú ákvörðun kæranleg. Já. Það er bara það ferli sem það er bara hefðbundi ferli. Já. Hér er komið svar. Þá vitið þið það. Ok, flott er. Ég ætla að taka 3 spurningar í einu bara og ég ítreka það þið megi spyrja oftar en ekki 3 spurningar frá einum og sama aðilanum í einu. Það var það sem ég átti við. Allt góðu. Einhverjir sem að vilja leggja orð í belg hér og aðalega spyrja? Og kynna sig. Ég heiti Arnur Róbertsson, ég bý í Hamraborg 34 og við í Hamraborg höfum ekkert heyrt neina skoðun að mínu viti. Er nokkuð búið að hafa samband við formann húsfélagsins? Lilja, vilt þú svara þessu með ásvar? Já, fyrir ekki, afsaki, ég er farin að brjóta minni eigin reglur hérna. Ég heiti Helga Jónsdóttir og hef alist upp með Kópavogi, búið hér frá 9 mánaða aldri. Og menningarmiðjan í öllu mínu lífi var það sem að núna er kallað Fannborg 2, alltaf félagsheimilið þegar ég var að vaxa úr grasi og þá meiri rætur í hjartanu heldur en nokkur önnur bygging í Kópavogi og telja þá bæði salin og gerðarsafn og allt með. Þessi bygging, þannig hef ég séð 2 áhrifamestu leiksýningar lífsminns þegar ég sá Línu Langsokk og 10 litla Negrastráka, þetta er sögu Agathu Christie. Þarna voru kóramótin, þarna voru erfidrykkjurnar, þarna var allt, þarna var bókasafnið. Þetta er ótrúlega fallegt, Helga. Já, Ertu og með þess spurningu? vegna, já, svo sannarlega með spurningu. Mér langar til þess að vita hvernig þessi bygging var metin í umhverfismati skipulagsáætlunarinnar vegna þess að það segir í lögum og reglugerð að það eigi að leggja slíkt mat og það er talað um það sé sérstaklega út frá starfsemi sem verið hefur í húsinu, út frá því hvaða menningarlegu þýðingu það hefur haft fyrir samfélagið og ég verða að játa að það var fyrst núna þegar ég sá bílastæðið væntanlega á myndinni sem ég áttaði mig á því að þetta gæti orðið. Þannig að ég bara, hvernig var þetta metið spurningin mín er, hvað umhverfismati? sagði umhverfismat skipulagsáætlunarinnar menningarlegt gildi þessa hús því að það hefur einstaka menningarsögu og einstaka menningarstöðu. Já, og 3. spurning, hver er næstur? Já. Endilega kynntu þig. Já, ég heiti Hákon Gunnarsson, ég er eins og Helga fæddur hérna í bænum, þegar ég fæðist ég búið að kópa á 6.000, þeir eru yfir 40.000 í dag. Ég á einnig sæti í skipulagsráði bæjarins og hef fylgst með þessu máli og alveg upp á þessari þúfu sem að er svona miðbærinn
og í skipulagsráði þá var lögð fram árið 2022 svokölluð verkfærakista vinnulag varðandi skipulag. Þar er svona tröppugangur upplýsingu, samráð, samtal, samstarf og ákvörðun. Það sem mér finnst blasa við varðandi þetta, allt frá því að eignir bæjarins á Fannborg 246 voru seldar fyrir tæplega 8 árum síðan, þá sýnist mér að allur þessi tröppugangur upplýsingu, samráð, samtal og samstarf á honum hafa hreinlega verið sleppt. Þannig að spurning þín er hvernig á því stendur? Ég hef reynt að vekja mikið athygli á þessu í skipulagsráði og þá er alltaf viðkvæðið það sama eins og núna. Ertu ekki til í að koma þér að efninu? Málið er að ef að ekki á sér stað þetta hér, þetta ferli, þá setjum við uppi með þennan óskapnað sem að skipulag og Fannborgareit er. Þannig að spurningi mín, ég kem örugglega með aðra seinna, er það Bjargfjörð skoðun, sem sagt skipulagsyfirvalds í Kópavogi, að þetta verklag hérna hafi verið haldið? Vegna þess að ef við tökum önnur svæði í Kópavogi, eins og til dæmis Kársnesið, þá er vísir að því að þetta hafi verið gert. En samtalið við íbúa, fyrirtækjaeigendur og aðra á svæðinu hefur bara ekki verið eitt né neitt á Fannborgareit. Og hvernig stendur á mismunandi verklagi á milli til dæmis Kársnesis, sem menn hafa skoðun á, ég viðurkenni það, og þessa hér. Takk. Flott er. Takk fyrir þetta, Hákon. Þá byrjum við spurningunni frá Arnóri Róbertsinni. Hefur verið haft samband við húsfélögin þarna í Hamraborg og þá sérstaklega Hamraborg 4, þannig sem þú kemur? 34, fyrirgeðu. Já. Já, við vorum að klára eitt hverfi núna og erum að skipuleggja skoðunirnar í Hamraborg og eins og ég kom aðeins inn á í kynningunni hjá mér áðan, þá fengum við tengiliðalista frá Kópavogsbæ og þar vantaði einmitt tengiliði fyrir nokkur húsfélög í Hamraborginni. Þannig að við erum að vinna í því að fá tengiliði. Þannig ef það er eitthvað sem við erum ekki búin að hafa samband við og erum með tengiliði fyrir mig í Hamraborginni, þá má bara senda mig póst eða pikki mig núna eftir fundin og við finnum út í því. En það verður haft samband við alla í þessari viku eða næstu viku sem er í Hamraborg. Þannig að þeir að vinna eftir áhrifasvæðinu, byrja í kjarnanum og fara út fyrir að hvernig... Já, við erum svolítið bara unnið þetta eftir eftir götum og svæðum. Hverfin, já. Ok. Helga Jónsdóttir, umhverfismat á sínum tíma í kringum Fannborg 2, ekki satt, sem er mikil gersemi. Hvernig var að því staðið? Ég fyrir hönd Árkors og það var gert húsamat á sínum tíma sem er bara í deiliskipulagsgögnunum og ég ekki alveg með það á takteinu hvernig þetta var metið nákvæmlega. Það er hægt að kynna sér það bara í gögnunum. En varðandi menningarsölu gildi húsins, ég er alveg sammála því, þetta er alveg merkilegt hús, en þegar við tökum við húsinu, þá er menningarsalurinn, það er búið að eyðileggja hann í raun og veru, það er búið að steypa upp í hann, sem var þá, ef ég man rétt, bíó í leiðinni. Þannig að það var löngu búið að eyðileggja þessa menningarsögulegu sögu hússins þegar við tökum við því, fyrir utan það að húsið var dæmt ónýtt út af myglu. Hákon Gunnarsson í skipulagsráði, verkfærakistan, er það Bjargfjörð skoðun að verklagi hafi verið haldið? Já. Þetta kemur nú úr skipulagsráði. Mér finnst mikilvægt að við blöndum ekki saman vinnu við deiliskipulag og á þeim stað sem við erum í dag. Deiliskipulagið og vinnan á bakvið deiliskipulagið var á síðasta kjörtímabili. Deiliskipulagið tók gildi á síðasta kjörtímabili og þá var samráð sannanlega haft við íbúa. Ég var ekki í bæjarstjórn Kópavogs þá, ég tek það fram, en í deiliskipulagsvinnunni
er samráð við íbúa. Það var farið í vinnslutillögu og farið í lögbundna ferli og umfram það og kallað eftir athugasemdum. Þegar þetta kjörtímabil byrjar, Hákon, og þú veist það, að þá var í gildi deiliskipulag á svæðinu. Á þessum síðustu árum höfum við, og á þessu kjörtímabili, höfum við verið að undirbúa framkvæmdinar sem eru framundan byggt á því skipulagi sem er í gildi. Það er vissulega rétt að það var verkfærakista samþykkt í skipulagsráði. Og hér er formaður og aðrir úr skipulagsráði sem geta líka svo sannarlega tekið til máls. En við teljum okkur já að við höfum reynt að halda íbúum upplýstum, en það getur líka leitt til upplýsingar óreiðu að halda íbúafund þegar við erum ekki komin lengra. Þannig að leið og við vorum komin með eitthvað fast í hendur, leið og við höfðum eitthvað frá að segja, þá heldum við íbúafund. Og við erum að halda hér 3. íbúafundin á 6 mánuðum. Og við ætlum okkur, og það er samstæð það í bæjarstjórn, að það verða íbúafundir hér í öllum fösunum. Við erum núna að stíga úr 0. fasa í 1. fasa. Þetta er 3. upplýsingafundurinn og við munum halda áfram að halda þessa fundi. En mér finnst mikilvægt að því ég skil það vel og ég tek það fram. Ég stíg hérna inn í bæjarstjórastólinn hérna fyrir 3-4 árum réttum. Þá var ég ekkert alveg með á hreinu hvernig skipulagsvinnan virkar, sko. En mér finnst þess vegna mikilvægt að við gerum þarna aðeins greinamun á milli hvar við erum stödd í ferlinu. Við erum með í gildi deiliskipulag, við erum að vinna samkvæmt því, framundan eru framkvæmdir og við erum að halda upplýsingafund eins og þennan til að upplýsa íbúum það sem er framundan og auðvitað líka svara spurningum. Takk. Þá komum við næsta 3 spurninga. Holly, Helga Jóns og þú, herra minn, og Kolbeinn, þeir eru þá næst. Takk fyrir það og ég hef enga draum að gera þetta bæjarstjórnarfundi að fara í svoleiðis rökræðu, en mér langar bara í tilefni af svari Árkós að ef ég man rétt að þá var einmitt gerð húsakönnun sem byggðist á því að húsið var í slæmu ástandi. En það sem að segir umhverfismat og lögin umhverfismat er það að það tryggja þarf að væntanleg áhrif á menningarlega þætti, svo sem byggingar sem hafa sögulegt, listfræðilegt eða samfélagslegt gildi séu metin og gerð grein fyrir þeim. Og ég man hreinlega ekki eftir þessu mati, ég kynnti með gögnunum þetta vel á sínum tíma, það er æðilangt síðan og minnið er kvikult og þess vegna er ég að spyrja þetta sem raunverulega spurningu sem að má gera ráð fyrir að þessi sérfræðingahópur geti svarað hvort að þetta mat fór fram og hvernig það var og ég minni á það verður að vísa til þess að byggingafulltrúi eigi að taka ákvörðun. Ef byggingafulltrúi á að taka ákvörðun þá verður hann að ganga úr skugga að þetta hafi verið gert og annað sem á að liggja fyrir sem forsendur umhverfismat. Það er ekki bara húsaskoðun og mygluskoðun og allt slíkt og menningarsögulegt gildi, það breytir engu hvort að salurum að notaði með hinum eða þessum hættinum. Það er sagan sem varðveitti þessu sem á að meta. Svo verði ég aðeins kannski að segja það varðandi það sem er til umræðu hérna aðgengismál fatlaðra. Það er bara hreinn lögfræðilegur ágreiningur það. Það kemur fram að það hefur verið fengið álit frá lögfræðingi. Ég man ekki betur en að það hefur verið álit frá lögfræðingi Öryrkjabandalagsins sem er á endverðu meiði við það sem að kemur frá bænum og það er ekki takt að fá úr því skorið nema fyrir dómstólum. Já. Og það er það sem að mér finnst svo skelfilegt að það eigi að fara í niðurrif og taka sénsinn á því að Kópavogsbær vinni málið. Þú ert með þessa innsýn, það var engin spurning, en hérna spurning með bara hvort að myglan hafi aftur ítrekka það. Já. Kannski búið að fyrirgera öllu með myglunni eða hvað? Sko, það er náttúrulega urmöll af gögnum sko, sem er í kringum þetta allt saman og ég bara minnist þess ekki sko, eins og þú, við viljum bara kíkja á hvort þetta hefur verið gert. Við heldum þetta hefur verið gert, allavega með einhverjum hætti í hérna varandi sko, mat á húsinu, ég held að það sé alveg örugt, en sko, eitthvað menningarsöguleg gildi í húsinu, þegar að, ég veit ekki hvort þú veist af því, en hérna þessi menningarsalur, hann er ekki lengur í húsinu.
Þú getur bara að fara og kíkta á hann þetta var breytt í bæjarstjórnarsal og sjálfur salurinn var raun og veru fjarlægður eins og hann var. Það er að segja hallinn í gólfinu og sætaskipan og annað, þetta var allt fjarlægt, þannig að ég sé ekki alveg hvað menningilegt gildi þessa sals í dag, sko. En við þurfum bara að kíkja í gögnin, vonandi þetta þarna. Já, næstur var hér beint eftir Helga og svo ert þú, Kolbeinn. Góðan dag, Ólafur Björnsson heiti ég. Ekki fæddur í Kópavogi en sannar á uppælinn hérna og forvígismaður samtaka sem heita Vinir Kópavogs og bauðu fram í síðustu bæjarstjórnarkosningum. Og Helga og Kolbeinn eru okkar bæjarfulltrúar en spurning mín og ábending til bæjarstjóra, annara embættismanna sem hér innu og forsvarsmanna bæjarins að því að bæjarstjóri nefndi það að það hefði ekki verið neitt að tala. Þess vegna hefði ekki verið haldinn inn í samráðsfundur í íbúana hérna á svæðinu. Nú, Vinir Kópavogs urðu til út af þessum átökum við þetta svæði hér. Hérna búa fleiri hundruð íbúar. Þeir hafa margir lýst angist í mörg ár, setið í óvissu hvað tíminn ber í skauti sér. Það eru 8 ár síðan að þetta var selt og þetta stóð til. En situr þetta fólk hér í fullkomin óvissu framtíðina. Jú, það eru komin einhver plön núna, nú á að fara að rífa, nú á allt að fara í gang og það eru sennilega 5 eða 6 ár þangað til að þessu lýkur. Spurning mín þessi, og hún til ykkar allra sem vélið með þetta mál og líf þessara íbúa. Eru þið ekki tilbúin að hlusta á íbúðina? Haldið þið bara fundið þegar þið þurfið að segja eitthvað? Eða hafið þið eitthvað að segja? Og eru komið einhver plön frá einhverjum mönnum út í bæ og þá standa íbúarnir frammi fyrir orðnum hlut. Þið að halda fundið til að hlusta á fólkið. Ekki bara til að vera að tala sjálf. Það ábendingin. Þið ekki til í að breyta þessu hugafæri? Ég sannfærður það ef að bæjaryfirvöld hlusta betur og fyrr og það sem íbúarnir hafa að segja, þá verður bærinn betri. Takk Ólafur, þetta stór spurning. Og hún áleitin og ég spyr, ég vil að fólk svari því, það tilbúið að breyta sínum vinnubröðum. Takk fyrir. Þriðja spurning þá, Kolbeinn næstur. Ég að reyna að halda dampi hérna, nú erum við komið 3 með Kolbeinni og svo kemur næsta hol. Já, ég ætla að spyrja að því, mér eru metrarnir mjög hugleiknir og það skiptir ansi miklu máli þegar við erum að tala reglugerðir að það sé farið eftir þeim reglum sem við setjum okkur og ef við miðum einhverja einingar að þá þýðir ekki að tala það að það sé lögfræðilegt álit hvort að metrarnir séu metrar eða ekki eins og ég heyrði hérna rétt áðan. Þegar við erum að tala metra þá erum við að tala þá fjarlæg sem fólk þarf að ferðast og ef það hreyfihamlað þá höfum við sett á reglu að hafa það eins stutt og hægt 25 metrar eru hér á landi og víðast annars á Norðurlöndunum. Þetta höfum við miðað við. En spurningin og ég spurði hann líka á síðasta fundi og þá var sagt já, en núna fáum við kynningu þar sem á aðgengismálunum og nú búið að taka út alla metra úr kynningunum. Það vegna þess að framsetningin á þessari kynningu stenst ekki lögin sem við erum að fara eftir. Og ég spyr þá bara hérna, alla og líka bæjarstjóran hér, ætli þið að fara eftir þessum reglum eða ætla að láta bara lögfræðingarna segja að þessar reglur séu bara grín? Takk fyrir þetta. Helga Jóns, við erum áfram að tala umhverfismatið, þú ert eiginlega búin að fá svar við því áðan í beinni það ekki? Fáum aftur frá Ólafi, já, akkurat, ekki neitt að tala, gagnrýnir það, eru þið ekki tilbúin að hlusta og það gagnrýnt og óskar eftir virkri hlustun. Það spurning hvort að bæjaryfirvöld vilji svara þessu. Það ekki? Já, virk hlustun. Já, virk hlustun.
Já, einmitt. Takk fyrir þessa spurningu. Við viljum svo sannarlega bæta okkur og þess vegna erum við að halda upplýsingafund, reglulega upplýsingafundi til að eiga samtalið við íbúa. Ekki til að halda hér endalausa, vera með glærusýningar eða fyrirlestra, heldur til að eiga samtalið við íbúana. Við erum líka komið með sér upplýsingasíðu þar sem að þið getur hlustað á eldri íbúafundi, alla þá íbúafundi sem hafa verið haldnir svæðið. En það sem ég var að ræða áðan þegar við vorum ekki meðnett í höndunum, þegar við vorum enn að bíða eftir því að við varum komin á þennan stað, þá töldum við að það væri ekki skynsamlegt að halda upplýsingafund vegna þess að það myndi skapa upplýsingaóreiðu. En það breytir þó ekki því að ég hef átt fundi með húsfélögum, með hagaðilum á svæðinu. Ég hef aldrei hafnað neinum fundum og ég hef átt fjöldamarga fundi svæðið og það sem framundan. Og ég skil það vel að það ríkir óvissa og það hefur ríkt óvissa það sem framundan. En þessi fundur hér sem við erum að halda einmitt haldinn til þess að draga úr þessari óvissu og til að svara spurningum íbúa. Þannig að ef ég svara þinni spurningu, ætlum við ekki að bæta okkur? Jú, og við erum að reyna það. Og við getum alltaf gert betur og bara endilega komið með ábendingar. En það fullu vilji okkar megin að halda upplýsingafund eins og þennan til að eiga gott samtal við íbúa. Kolbeinn að ítreka spurningu sína, ég ætla aðeins að geyma kannski fyrir á eftir til að hleypa fleirum að því að við erum komin svolítið fram úr tíma. Það eru nokkri búin að rétta upp hönd stelpur, þið hafi verið kannski að fylgjast með því. Kannski fá að hleypa fleirum að. Já, Hákon ég. Ég vil byrja bara á að það kemur spurningi í lokin, alveg. Byrja að benda bæjarstjóra það að upplýsingaóreiða, að mesta upplýsingaóreiðan að veita engar upplýsingar. Og í 8 ár hefur upplýsingagjöf verið af mjög skortnum skammti, hvað þá samráð, hvað þá samtal, hvað það heitir allt í þessu tröppugangi og þessu ferli. Þessi fundur ekki upplýsingafundur, hann ákvörðunarfundur. Það verið að upplýsa hvaða ákvörðun hefur verið tekin. Það ekki samtali sem ég var að kalla eftir. Líka aðeins varðandi, það sagði góður maður að það engin þjóð á landinu sem á að fá merkileg gömul hús og arfleið og útlendingar. En það engin þjóð óbóðslega áfjáði að rífa þau niður. Og spurningin er? Spurningin svo að þegar húsakönnun var gerð, þessi húsakönnun var það ekki rétt hjá mér að það var Örugg sem gerði könnunina og var ekki Örugg þá leigutaki hjá Orkor? Takk. Já, næsti. Já, Fannborg 2, já, akkurat. Halló, ég heiti Ólöf Embla og ég formaður húsfélags í Hamraborginni og þetta verður kannski svolítið óvinsælt að segja þetta í þessum sal en ég mjög spennt yfir því að fá nýjan miðbæ. Ég búin að búa í 6 ár, ég á 2 lítil börn og ég allan tíma búin að vera að bíða eftir því að þetta hverfi fái bara svona upplyftingu. Þannig að mér finnst mjög mikilvægt að koma með framfæri því að það svo mikið bara eitthvað að tala að sé ekki verið að hlusta á íbúa en það eru líka íbúar sem vilja bara fá flott hverfi, nýtt hverfi og þó svo að byggingarmagnið sé kannski svolítið mikið að þá vildi ég bara koma því að framfæri. En ég með spurningu. Já, það var akkurat. Já, takk, sorry. Komin loka niðurstaða á hversu háar byggingarnar verða og svona inn í því líka það var fyrir svolítið gerð svona þrívítar heimasíða þar sem var hægt að skoða hverfið eins og átt að vera og það ennþá svona accurate eða þú veist rétt varðandi hæð og mér langaði líka til að benda á að ég búin að heyra í Lilju varðandi að koma skilaboðum til íbúa í Hamraborg þannig að já, en þetta eru spurningarnar. Takk. Takk Ólöf, flott og þriðji. Komið sæl, ég heiti Ragnar Klara Magnúsdóttir og ég íbúi hérna á Álfhólsvegi
Ég með barni í Kópavogsskóla og mér langar að spyrja svolítið út í svona ráðstafanir varðandi umferðaröryggi. Að því nú eru vinnuvélar að keyra þarna út í átt að Kópavogsskóla. Vil taka það fram að Kópavogsskóli hefur náttúrulega verið með framkvæmdir á lóðinni í svolítinn tíma núna og þeir hafa staðið sig mjög vel varðandi upplýsingagjöf og tryggja öryggi krakkana, þú veist, í kringum þessi svæði. En við vitum alveg að það verður traffík næstu mánuði, jafnvel ár, þannig að svona, hvort að það verði ekki alveg 100% að börnunum verði svona beint í raun og verið frá þessu svæði og bara hvernig það verður gert. Já, ok, flott. Spurningin var aftur húsakönnunina varðandi Fannborg 2 frá Hákoni. Hvort að þetta hafi verið örugg á sínum tíma sem í raun og veru gerði þá úttekt? En nú aftur rosalega mikið við gögnum, ég man ekki nákvæmlega hver gerði þetta, en varandi ferli sem við nefnum Hákon, nú voru við það er bara, ef það voru þeir, þá bara hafa gert mjög gott verk, en varandi ferlið, deiliskipulagsferlið, þú talar ekkert samráð, það var þegar við setjumst niður með skipulagsstjórinu Birgi, það var ákveðið að fara í vinnslutillögu 1 sem var raun og veru heilt deiliskipulagsferli. Þegar það var tilbúið, allar athugasemdir komnar inn, þá var útbúin vinnslutillaga 2 sem fór aftur í gegnum mjög öflugt kynningaferli ásamt tillögu 3 og út úr þessu kynningaferli sem þá orðið tvöfalt, þá var eiginlega deiliskipulagstillaga sem það 3. ferlið. Og ég spyr þig, varst þú var við þetta? Spurninga fara bara fljúa á milli í báðar áttir. Sko, vinnslutillaga 1 og 2, ég vil líka minna á að þetta skipulagsferli var í miðri COVID og þegar á þessu skipulagsfundum 2 þeirra, þar báðu við, þeir voru fjarfundir, það báðu við að fá að koma okkar aðeins, því var hafnað af bæjaryfirvöldum. Það sem ég er að árétta er að ég geri verulegar athugasemdir við þetta ferli vegna þess, ég ber það bara hreinlega saman við eins og var í Kársnýsum. Það voru vinnustofur, menn sátu á borðum og það var tekið til ýmissa þátta og svo framvegis, en það var ekkert slíkt, það var aldrei, voru Kópavogsbúar spurðir, hvernig miðbæ viljum við sjá? Og ég skil vel, ég vil alltaf sjá einhvern fallegan, aðlaðandi og flottan miðbæ í Kópavogi, guð minn almáttugur. Við erum að tala fyrir 2017, ertu að meina ferlið þá? Já. Þegar þetta hófst allt saman að íbúar voru aldrei spurðir? Ferlið var til dæmis, ger ólíkt því, reyndar hélt ég ekki að ég ætti að svara, sko, en ok. Við erum bara að fá kastljós á Hákon. En að það sem ég legg áherslu á er að samtalið við íbúana, ekki bara íbúa, fyrirtækjaeigendur og aðra, varðandi þessa fyrstu hugmynd miðbæ Kópavogs, þar sem kemur þessi flotta strætóbílastöð eins og stærsta á landinu, það hefur ekkert samtal átt sér stað við bæjarbúa hvernig miðbæ við viljum sjá í Kópavogi. Og það er það sem ég er að segja. Takk. Herru, flott Ólöf Embla, formaður húsfélags í Hamraborg, barnafjölskylda, spyr hversu háar verðabyggingarnar og þrívídjateikningarnar sem að liggja fyrir og voru einhvern tímann sýndar, eru þær réttar í dag eða hafa þær tekið einhverjum breytingum? Er ekki að ná þessu rétt, Ólöf? Já. Já. Það er komin loka niðurstaða hæðir og hæsta húsið er 83 metrar. Það er hæsta húsið. Hvað er það í hæðum? 12 hæðir. Það er 12 hæðir. Svo er Fannborg 4 hús sem eru 4 hæðir. Svo er Fannborg 2A, B og C sem eru frá 5 til 8 hæðir. Og varðandi þrívídda sýnina sem að þú ert að tala sem var inn á
Fannborgarsíðuna ef ég ætti ekki að tala hana. Já, akkurat, og hún ekki nákvæmlega rétt eins og þetta lítur út í dag. Þannig að við erum að láta útbúa nýja renderingar og við munum bara birta það mjög fljótlega, þannig að fólk geti séð raunverulega bara byggingarnar eins og lítur út nákvæmlega núna. Það smávægilega breytingar, ekkert miklar, en líka bara gróður og annað sem verið að hanna, sem verður á svæðinu. Ok, Ragna með börn í Kópavogsskóla. Spurt hvort að öryggi barna verði áfram tryggt. Já, alveg klálega, og ég myndi af því nefnir þennan skóla, þá mitt örygg að hefur svona komið mjög þétt að því verkefni gegnum framkvæmdi við leikskólan og með þessi við skoðum þá voru umferðarmál og öryggismál í Kópavogsskóla. Þannig að þegar einhverja breytingar eins og þetta í svona ytri umhverfinu sér stað, að þá sjálfsögur verið það tekið inn í allar áætlanir þar. Þannig að, já. Næsta spurningahál, mig langar að fá að heyra í fleira fólki sem ekki hefur talað áður ef ég má, en þið munið fá ykkar pláss, ég lofa því. Þú, fröken? Jú, það já. Ekki fara fram í kleinur, þú lærir af þessu. Jæja, gjörðu svo vel, fröken. Já, góðan daginn, ég heiti Kata, ég íbúi í Hamraborg. Mér langar að athuga með eitt, það verið að tala að núverandi miðbær uppfylla ekki nútíma kröfur. En núna var þetta með ný byggingareglugerð samþykkt 9. janúar, varðandi hljóðvist og skyggni og annað. Hefur einhvern tímann verið íhugað að breyta byggingunum til að standast nútímalega kröfur? Því að núna verið að tala og við sjáum þá á traðareit að nú að koma alls konar óhljóð úr nýja reitnum sem veldur hljóðmengun og ég bara velta fyrir mér, íhugað að breyta þessu svo þetta uppfyllir nútíma kröfur, ekki kröfur sem voru settar fyrir 8 árum. Ok, næsta spurning. Já, ég heiti Sigríður. Ég ætla að fá að standa upp og kynna mig. Ég heiti Benjamin Magnason. Ég átti árabil aðkomu að skipulagi miðbæjarins. Þangað til núna síðustu ár. Mér langar að árétta aðeins þetta varðandi aðkomu okkar hagsmunaaðila og íbúa að þessu meinta samráði. Á fyrra kjörtímabili ástýstist frí, þá lagði ég inn og sendi inn athugasemdir, þetta var 5 eða 6 blaðsíður, ítarlegar og rökstuddar að því sem ég fann að því skipulagi sem þá var að vera að kynna. Þetta var til þess að Ármann, þáverandi bæjarstjóri, hann hringdi í mig og bað mig að koma á fund. Hvort ég væri til í það og ég sagði já, ég skal gera það. Það verða nokkrir starfsmenn bæjarins á fundinum. Ok, segi ég, má ég þá hafa 2-3 úr Hamraborg 10 og 12 svona með mig svo ég sé ekki alveg berjarsár á fundinum. Alveg sjálfsagt. Fundurinn var svo haldinn á mánudegi eða þriðjudegi eða svo fyrir nákvæmlega 4 árum, þetta var í janúar, fyrir 4 árum. Símtalið átti sér stað á föstudegi. Ég hafði 3 daga að minni mig til þess að undirbúa mig fyrir fundin. Ég settist niður og tók þau gögn sem þá lágu fyrir af miðbæjarskipulaginu og lagði svona blað yfir og gerði tilraun til að koma með svona sáttatillögu. Sáttatillögu að skipulagi. Hreyfa til það skipulag sem menn voru með, þó þannig að svara leið nokkrum spurningum sem voru áleitnar sem hefðu komið fram hjá fólki síðustu 5-6 árin. Með þetta mætti ég síðan á fundin og á fundinu var fráfærandi bæjartæknifræðingur, viðtekandi bæjarverkfræðingur, skipulagsstjóri bæjarins og bæjarlögmaður minni mig og síðan kynningarstjóri fyrir verkefni Nýr miðbær í Kópavogi. Og svo einhver 1 eða 2 viðbót. Viltu beina spurninguna núverandi bæjaryfirvöldum? Ég að koma að þessu.
það var mikið samtal, ég lagði frá tillögu og ég var beðinn það hvort að bæri mætti halda afbrýta tillögunni. Ég sagði, gjör svo vel, takk fyrir, og ég var mjög vongóður það að ég hefði haft samráð við mig eins og aðra íbúa, eða hagsmunaaðila. Það eru liðlega 4 ár síðan sem fundi var haldinn. Það hefur enginn haft samráð við mig. Þetta er vantanlega eina tilraunin til þess að koma á framfæri einhverju sáttatillögu í öllu þessi ferli. Enginn hefur haft samband. Þess vegna var ég afskaplega ánægður með það að nýr bæjarstjóri var kjörinn. Hún lofaði samráði. Ég hef beðið spenntur. Það er enginn á samráð. Og ég veit vel, það er hægt að hafa samráð jafnvel eftir á. Valdið er ykkar höndum, alltaf. Spurningin er, nú læti ég þetta duga, mér fannst ég verið að koma þess að framfæri. Já. Spurningin er lauflétt. Ég setja hana hérna yfir. Ég sá í kynningarbækling fyrir 5-6 árum að það átti að rífa Hamraborg 12 sem var metið hús til niðurrifs. Ég kom á framfæri spurningu og það var tekið af dagskrá. Ég spyr hver kom með þessa tillögu að Hamraborg 12 væri hús til niðurrifs og hvers vegna var að tekið af dagskrá. Takk Benjamin. Þriðja spurningin. Já, ég heiti Sigríður og ég er íbúi í Hamraborg. Mér langar nú til þess að spyrja fyrst hvar verður bílakjallarinn eiginlega staðsettur? Hversu víða undir þessum óskapnaði öllum saman verður hann? Og svo langar mig að spyrja hversu nálægt komið þið til með að sprengja nálægt húsunum, því ég hef heyrt að þið sé að sprengja allt og nálægt húsunum. Flott, takk Sigríður. Herri, þá erum við komið með, fyrst að vera frá Kötu. Spurt er hvort að ég ekki að breyta byggingunum í samræmi við nútíma kröfur og talað óhljóð úr nýja reitnum. Er það svo? Halló, já, það var uppfærsla á byggingarreglugerðinni bara daginn og það aðalteikningar aðaluppdrættir þurfa að uppfylla skilyrði byggingarreglugerðar. Gildandi. Já, við erum farið eftir þessum nýju ákveðum í byggingarreglugerð birtu og hljóð og þar voru fleiri atriði í þessar uppfærslu. Varðandi hljóð og annað þá eru okkar hönnuðir að miða við núverandi eða uppfærða byggingarreglugerð og við munum fara eftir þeim kröfum sem það standa varðandi hljóð, birtu og annað. Já, og svo eru íbúðarnar svansvottaðar, umhverfisvottaðar. Næsta spurning var frá Benjamin. Ég sá þig rétt upp hönd Ásdís eins og þú vildi taka það eða... Já, spurningin á endan var hver tók þá ákvörðun að Hamraborg 12 yrði rifin? Hvernig kom til þess? Ég bara kannast alls ekki við þetta. Það voru fyrstu gögnin? Já, fyrstu gögnin. Já. Ég varpa þessu spurningu fram. Já. Að ég hef svona spurningar við hæfni þeirra sem voru að gera hún saman. Já, sem að gerðu húsamatið á sínum tíma. Ok. Sigríður, íbúi í Hamraborg. Já, þú ert að tala um bílakjallarann, sérstaklega. Bílakjallarinn sem verður undir þessu er svona, vestari hlutin er bara mjög nálægt í sem hann er í dag. Hann mun lækka örlítið með einhverja 2 metra og hæðir í honum mun breytast og svo mun bílakjallarinn ná upp sem verður í seinni áfanga alveg upp að Traðareit eða göttunni þar. Svo var hinn spurningi hversu nálægt sprengið? Og nálægt, já.
það verða jarðvegsframkvæmdir og klapparlósun. Já, það sem næst svona, ég veit það ekki, 2,5 metr það sem allra næst. Og það bara eins og menn hafa gert víða í miðbænum í dag, sko. Þannig að þetta ekkert nýtt. Það er kannski það sem þú ert að vísa til. Verður ekki sprengt nálægt Hamraborg 30 og 32? Jú, bílakjallari mun koma þarna upp með það sem alveg bara 38, 34 og... Já, þar sem gatan það. Já. Já, þannig að það sem þið kallir mannlífsás, eða ekki? Já, hann verður upp með mannlífsásum alveg, sko. Nú hef ég bara, svo ætlum ég að læða hérna annari spurningu, það verið að tala það að þeir sem íbúar á Digranesvegi, meðal annars, og sem bjuggu þarna á móti þar sem byggt var milli skólana, þeim hafi gengið mjög illa að fá bætt tjón sem hafa orðið þó að hafi verið gerð svona úttekt. Veist, þetta alveg með ólíkindum. Ég get nú ekki fara að lesa þetta hérna upp, en ertu að sjá þetta á síðum Vina Kópavogs? Ertu að vísa í Jóhann sem hann var að fjalla um? Við höfum fengið fyrirspurn frá honum, veit ég, og erum að taka hana fyrir. Það er spurning hvort að við viljum bregðast við því hér. Já, við sem framkvæmdaraðilar á Fannborgarreitnum munum ekki svara fyrir eitthvað sem gerist annar staðar. Ég held að það sé alveg á hreinu. En í okkar verkferlum þá förum við bara eftir gildandi reglum og varðandi sprengingar þá eru bara kröfurnar, það að titringur fer ekki upp fyrir leyfileg mörk sem verða 15 mm á sekundu og 10 rið, þannig að það verða viðurkenndi mælar á nálægustu byggingum við framkvæmdirnar til að mæla þetta og fylgst með þessu alveg mónitora allan tíman á meðan framkvæmdur stendur. Halló. Hins vegar var bótum hafnað þar sem að við gátum ekki sýnt fram á saknæma háttsemi í merkingu mistök eða vanrækslu. Orðrétt, já ég ætla ekki að fara að lesa hérna orðrétt svar, þetta er svo mikið. Þetta er fyrir Traðareit Eystri, ekki sett? Já, það hlýtur að gilda það sama, ég meina... Já, en bara... Þetta hljómar ekki vel. Þetta hljómar ekki vel. Ég held, sko, þessar kröfur sem ég var að nefna upp eru þær sko undir þeim kröfum sem að bara byggingar í dag eiga þola og langt undir mörgum. Þannig að ef að framkvæmdaraðili fer ekki upp fyrir þessi mörg þá ætti ekki að koma skemmtir á byggingar. En auðvitað það alltaf þannig að það geta komið óhöpp og ef að tjón kemur upp og tjónstilkynning þá það tryggingafélags að senda sér hafi það fagaðila til að skoða hvað hefur gerst og hvað fara úrskeiðis. Ég ætla að taka næstu 3. Ég get ekki svarað fyrir það en bara það verður þannig og við munum skipta við þannig verktaka að tryggingafélög og allt svoleiðis verður í pottitu standi, það alveg á hreinu. Næstu 3 spurningar, það væri gaman að heyra frá fleiri íbúum með álitamál. Jú, þú færð hana í lokin, bónus. Já, góðan daginn, ég heiti Kristján Hjálmar Ragnarsson og sjúkraþjálfari. Ég með sjúkraþjálfun Kópavogs í Hamraborginni og búinn að vera með það í yfir 30 ár. Og vissulega hef ég haft áhyggjur af aðgengismálum í kringum þessa framkvæmdir og ekki síður í þessum fösum. Og á fyrstu kynningu sem var haldin að fyrstu annari þá kom það mjög skýrt fram að til dæmis aðgengi að Hamraborg 12 var teiknað upp af öryggi og svo hef ég átt samtal núna í síðustu daga við framkvæmdaraðilann sem ber að leysa þessi mál og ég get alveg tjáð það er ákveðin vilji og klár vilji fyrir því að leysa málið þar. En spurning mín aftur, þegar að lausnin kemur, verður hún birt á vefnum þessum vef sem ég horfi á núna og við horfum öll á, þegar verður þetta teiknað upp og þannig að það sé hægt að sjá það svart á hvítu að þetta er lausnin. Já, aðgengislausnin sem... Já, ég nefndi þetta sérstaklega vegna þess að ég sá á teikningunni sem kom þarna áðan, þá þetta þröngt, það búið þrengja að Fannborginni, þetta snýr svolítið meira að verktökum og útgönguleið þeirra,
en það var ekkert strik sem sneri að sko ferðarþjónustu fatlaðra eða þeim málum sem var og kannski ekki sanngjarnt að kalla það fram akkurat núna því þetta hefur nú svo sem bara verið í umræðinni en enn og aftur mun þetta vera birt opinberlega. Og þannig að þú getur líka sendt á þína skjólstæðinga, þannig þeir viti hvernig þeir koma. Og samstarfsaðila, já, þetta var fyrsta spurning. Önnur spurning. Já, komið sæl, Ómar Stefánsson heiti ég. Ég var einmitt í bæjarstjórn Helga þegar við breyttum þessum sal. Að mig minnir þá var það gert sem innra skipulag og því ekki auglýst eins og Erum við að tala um salinn í Fannborg 2 núna? Já, bíósalinn, það sem ég horfði á Þorlák 13 og syndi leik við mig. Og mér langar að spyrja Árkór og Kópavogsbæ hvort það kæmi til greina að stofna félag sem myndi kaupa upp þær eignir, bæði fyrirtækja og íbúa á framkvæmdatímanum. Því ef okkur tekst vel til með þennan stað, þá er þetta náttúrulega gríðarleg fjárfesting og verður vinsælt staður inn í framtíðina. Þannig að ég vil langar að spyrja þessu. Og annars vegar er þetta náttúrulega mjög óheppilegt að öryggi skildi vera leigutaki hjá Árkór akkurat þegar þeir eru að vinna hérna á þessum stað. Það verður bara að segjast eins og er. Örugg. Já, heitir það örugg, ekki öryggi. Já, örugg. Og ég er með spurningu fyrir ykkur hjá örugg, að því að setur í mér á þessum kynningafundi hérna í sumar, sem haldin var, að þá var aðgengið að eftir að öllu er lokið, ekki eins gott, eða hvernig þú orðað það setur í mér eins og það var ekki betra og við værum að byggja ný hús fyrir aðkomu sjúkrabíl og slökkvibíla meðal annars vegna þess að við varum að sprengja annar hæð á bílastæðinu. Og svo náttúrulega spurningun þetta aðgengi sem Kolbeinn hefur ítrekað því að það komið fram að lögfræðiálit frá Öryrkjabandalaginu hefur sagt öfugt við. Þannig að hvort að það komið til að bærin fara af stað eða hvort að það eigi að bíða eftir dómsmáli í þessu máli. Þetta eru 2 spurningar. Ég ætla að leyfa þriðja aðalanum að komast að endilega ef einhver hefur ekki tjáð sig, ef það brennur eitthvað á ykkur. Og ein baka til líka. Já, ég er með snirtustofu í Hamraborg 10. Mér langar að spyrja bílastæðin. Hvað heitir þú? Díana. Þessi bílakjallari, verður það bara fyrir íbúa eða líka fyrir þjónustu í kring? Flott er. Svo langar mig kannski líka að spyrja þessar sprengingar. Hvað muni það taka langa tíma? Ok, við byrjum á Kristjáni þá. Sem með sjúkraþjálfun. Spurt verður lausnin aðgengileg og birt á vefnum, sem niðurstaðan í aðgengismálum, þannig að fólk geti séð aðgengið. Alveg klálega. Eftir þennan fund þá erum við að fara og eftir að við ákveðum þessa lausn sem að mér skilst að hafa verið umræður við verktaka, að þá fyrir við það uppfæra aðkoma áætlunina. Sú áætlun sem við kynntum hér í sumar, þá vorum við ekki komið það langt að til dæmis vita nákvæmlega hvar burðarvirkið plötunir yrði skorið, þannig að nú er búið svona að finna betur út úr því og það er alveg rétt, þetta er þröngt en erlendur og félagar segja mér að þetta er alveg að ganga upp og þeir muni sjá til þess að þetta muni ganga upp. Og þá vorum við með Ómar Stefánsson, hann er að spyrja út í Fannborg 2, sérstaklega og spyrja Árkór og Kópavogsbæ, hvort það komið til greina að stofna félag sem kaupir eignir, þá bara í Fannborg 2 eða bara almennt? Já. Ég held að það sé nú ekki vilji til þess. Já, þetta er kannski stórt verkefni að fara í, held ég. Já. Við höfum ekki hugsað okkur að gera þannig. Ok, og næsta spurning var til Örygg og þá erum við að tala aftur aðgengið frá fyrri kynningu frá því sumar, ekki eins gott. Aðgengi verður betra þegar þessu lokið. Ég veit ekki hvort að ég hafi einhvern veginn beygla orðin öfugt út á mér þegar ég var að kynna þá.
En það var alltaf það sem ég hef ætlað mér að segja. Það verður rask á framkvæmdatíma, Klárlega. Einmitt tilfærslur, en aðgengi verður betra þegar framkvæmdum er lokið. Já. Mér aðeins að nefna, sko, við hittum notendaráð, það, hvað, hreyfihamlaðra, er ekki? Fatlaðs fólks. Já, það sem að Kolbeinn situr í. Og við kynntum þar, náttúrulega, við viljum gera allt sem við getum til þess að bæta aðgengi á framkvæmdatíma. Og við lögum til 2 lyftur, bráðabæri lyftur við Fannborg 1-9. Og Kolbeinn sagði það skýrt á fundunum að það kæmi aldrei til greina. Samt veit ég ekki til þess að þú búir í Fannborg 1-9. Íbúarnir sem búa þar segðu það kæmi ekki til greina. Já, hvernig hefur þú, hæ? Já, mér finnst það svolítið sérstætt að þú takir upp þessa ákvörðun fyrir þá. Síðan er alveg svolítið stór punktur í þessu, en auðvitað er alltaf seint að tala um þetta núna, af því þið hafið leyft ykkur að gagnrýna okkur fyrir að standa ekki nógu vel að málum, og það er til dæmis þessi lyfta sem var upp á bílakjallaranum, sem var sérstaklega hugsið fyrir Fannborg 1-9, sem var í uppbyggingu á samgöngumálauginu. Því var líka hafnað af þér, Hákon Gunnarsson, fyrir höndi íbúa Fannborgar 1-9, þessi aðgengispunktur, ég á tölvupóst frá þér, Hákon, þessi aðgengispunktur hefði verið algjörlega game changer í þessu. Þú ert nú bara með aðdráttunni sjálfur? Herru, en vöndum okkur, ítreka það. Já, hann er að benda á ákvarðanir sem hafa verið teknar og samtöl sem hafa átt sér stað. Já, ég ætla bara að svara varðandi bílastæðin. Já, frá Díunu með snyrtistofuna. Það verða 305 bílastæði í bílakjallaranum og verða fyrir bara alla á svæðinu, bæði fyrir íbúa og bara fagaðilega sem að verða og eru þarna með þjónustu og verslanir. Þannig að þetta verður ekki einkastæði þarna, nema einhver örfá ef einhver verða. Þetta verður opið og bara gjaldstæði sem var bara að krafa í uppbyggingar samkomulaginu. Við ætlum að taka 2 spurningar til viðbótar við þína. Gjörðu svo vel, já, sprengingatíminn, fyrirgeðu, já, það var líka spurning, já. Jarðvinnufasinn, þetta eru 2 áfangar. Við tökum mestari áfanga fyrst sem er raunverulega það sem núverandi bílakjallari er og munum steypa upp bílakjallarann þar og það mun taka jarðvinna því svona 4 mánuði er áætlað. Svo er það austari hlutinn sem eftir að því það eru bráðabirgða bílastæði fyrir íbúa og þegar við erum búin að steypa upp bílakjallarann á fyrri áfanga og getum komið bílastæðin og þangað inn fyrir íbúa, þá getum við fyrst byrjað í áfanga 2 sem er þar upp með Fannborgargötunni og það mun örugglega taka líka 6 mánuði, sú jarðina. Já. Jú, nei, það verður bíl, það verður fyrst þessi 4 mánuði, svo verður uppsteypa á meðan verður enga sprengingar. Þá til bílakjallarinn í áfanga 1 er tilbúinn og bílastæðin þar flutt inn, þá getum við byrjað í jarðvinnu á áfanga 2 sem mun taka 6 mánuði. Það verður alveg gott bíl þarna á milli. Jarðvinnan fyrir fyrsta áfanga verður á þessu ári, já. En hvað segir þú? Fyrsti áfangi er raun og veru það sem að núverandi bílakjallari er og alveg að Hamraborgarhúsinu, alveg upp að það sem að innkeyslan er frá Ólís og Hamraborginni. Það verður fyrsti áfangi. Við munum líka standa okkur vel í því að upplýsa á vefnum allt með svona tímanlínur leið og þær eru ljósar. Það hefur ekki verið kannski hingað til.
þannig að fólk getur líka farið þar inn og átta sig á kannski áætlaðri tímalínu í hverjum fasa. Já, hún búin að bíða þessi fröken við ætlum að taka hana næst. Já, þakka þér fyrir. Elva Gísladóttir heiti ég og ég ætla bara svona svara þarna varðandi áður en ég kem með spurninguna, liftuna að Hamraborg 1-9, þar verið að tala að setja liftuna fyrir framann Hamraborg 9 og þetta myndi koma beint fyrir framann minn glugga og ég veit að ég er mjög mikið á móti því að fá liftu fyrir framann gluggan sem að ég og þetta litla útsýri sem ég er með akkurat núna. En allavega spurningin er svo, verður innkeislan að bílageymslunni og innkeislunar á sama stað og þær eru núna eða hvar verða innkeyslur og útkeyslur? Flott, þriðja spurning. Kata aftur, ég ætla að athuga með framkvæmdatímann. Það er áætlað að þetta taki 5 ár en við erum bara núna með gott dæmi á Gíslagarð. Framkvæmdina átti að standa yfir í 5 mánuði og núna fékk ég samþykktan tölvupóst daginn að þetta myndi taka 10 mánuði. Áætluð verklok í raun apríl, maí. Hvað á að gera í þessum framkvæmdum til að viðhalda verktíma og hvernig á að bregðast við? Flott. Við ætlum að byrja á Kolbeins spurningu. Fyrir ekki að Kolbein, ég er ekki markvisst að loka á því, það er bara að hleypa fleirum að. Viltu endurtaka spurninguna? Hún varðar reglugerðir með einingar. Ætlið þið að fara eftir þessu? Þetta er endurtekin spurning í raun. Vil ég rétt honum mæk? Takk fyrir þetta. Ég er að gagnrýna skýrslu Örugg verkfræðistofu hvernig þeir leggja frá gögnin með því að hafa þessar lyftur sem þessi ágæta kona var að sýna fram á það að væri ómögulegt að fá fyrir framan glugga sinn. Íbúarnir vilja þetta ekki og eins líka að hleypa gegnumstreymi fólks í gegnum Fannborg 1 öll þessi ár, 5 eða 6 ár og nýta sér lyftuna og labba þarna inn á skítum skónum má segja og þarna eru þvottahús og geymslur og slíkt. Ég vil helst myndi ég vilja að skýrslan yrði endurgerð, taka út þessar styttingar sem eru ólöglegt að stytta og koma með metrana eins og þeir eru. Ekki gefa neitt afslut á þessu. Það geta allir stikað þetta út með sinn tommustokk og fundið út þessa metra. Og mér finnst það bara heiðalegt og faglegt að gera það rétt og bara rétt þannig að allir sjáu. Og það að taka út metrana í svona kynningu og sérstaklega að því að þetta skipulag féll á metrum hjá umhverfis- og auðlindastofnun að skuli ekki vera haldið til haga. Hvað hefur breyst? Hvernig er þetta núna? Þú vilt fá afgerandi svar við það hvort farið verði eftir og notið þið reglugerðum þá einingarnar sem við notum bara á Íslandi. Það eru metrar. Já. Það er engin ágreiningur á minni hálfu hvað metr þýðir, svo því sé haldið til haga. Varðandi að þú nefnir sérstaklega gegnumgangi gegnum Fannborg 1, þá er það rétt. Það kom fram í kynningu í rektíminu í sumar. Ég man ekki eitthvað staðar á því tíðanbili, ég held rétt og eftir þá var kynning hjá notendaráði sem að þú sast í, það sem að situr í, og þar kom mjög skýrt fram að þessi leið myndi alls ekki hugnast og var hreinlega slegin á borðinu. Gott og vel, þá tókum við þetta út og höfum ekki verið með þessa leið í gegnum Fannborg 1 í okkar plönum eftir það. Varðandi lyftunar, þá er þetta líka rétt, við vorum með þær inn í þessi kynningu á íbúafundunum í byrjun júlí. Það voru þær lausnir sem við vorum þá að horfa á og það hefur ekki verið uppfært í skýrslu. Ég get alveg tekið það til mín að koma með metrana á næstu kynningu til að sýna það. En ástæðan fyrir því kannski að við höfum ekki gert það ennþá var svo að við erum með aðrar leiðir, við erum með bílastæði þar sem Fannborg 2 er í dag.
þegar við mælum lengdina þaðan inn í húsin, inn í íbúðir, Fannborgar 7 og 9 og fleiri, að þá þetta, sumar leiðir lengjast frá því sem nú það alveg ljóst. Aðrar styttast, en svona stærðargráðan á lengdunum, ég átta mig ekki á því hvaðan 240 metrar koma. Ég væri bara til ég að fá hérna. Það náttúrulega ef þið notið styttingar, þá fáið það til þá. Já. Allavega samkvæmt okkar greiningu, þá vorum við ekki að ná 240 metrum í eina átt neins staðar. Þetta var, ef ég man rétt, nú ég ekki með þetta á mér, en þetta var eitthvað stær í kringum 100 metrar, 80, 100, sem svipað og lengstu leiðir eru í dag frá bílastæðum. En þetta áframhaldandi samtal og eins og þið heyrið að þá verið að hitta fólk líka utan þessara upplýsingafunda eins og með notendaráði fatlaðs fólks og vonandi heldur það bara áfram. Uppfærð skýrsla, kallað eftir uppfærð skýrslu. En má ég aðeins ítreka það sem áður hefur komið fram á upplýsingafundum að við viljum fá samtal og Kristján í sjúkraþjálfunum Kópavogs hafði samband og við hittum verktaki, framkvæmdaraðili hitti hann á fundi og vill leita lausna. Þannig að það bara mjög gott að þið hafið samband því að það fullu vilji til að leita lausna á meðan á þessum framkvæmdatíma stendur. Elva Gísladóttir, hún spyr hvar verða innkeyslur og útkeyslur? Innkeyslunar í efri kjallarann verða frá Hamraborg, þannig í gegnum það sem að Ólís núna og eins og í núverandi bílakjallara undir Fannborg 9. Í neðri kjallarann þá verður einungis innkeyrslu frá Hamraborgar megin. Já. Nei. Það verður bara í efri kjallarann hægt að keyra þar inn. Bara það sem að innkeyslan við Ólís. Já, bara frá og í báðar áttir, sko. Flott. Hvað var fleira þarna? Já, það var Kata. Já, ég vil bara taka það fram að fjarlægðir bílastæði fyrir fallara verða eftir framkvæmdir bara samkvæmt reglugerð. Þannig að það alveg á hreinu. Eftir framkvæmdir, nei, það hefur séð nýjastu innlögn af bílakjallara. Nei, ef þau eru með ný gögn sem við höfum ekki séð, þá bara vissan að fórum þetta Það ekki búið að veita byggingarleyfi en það búið að leggja inn alla aðaluppdrætti sem eru í yfirferð hjá byggingafulltrúa. Þannig að það ekki útgefin gögn, þau eru bara í vinnslu hjá byggingafulltrúa. En það sem við séum almenningur, þá veitist það ekki á einu stað. Hönnuðirnir hafa verið með þessi gögn og eru með reglugerðina fyrir fram að sig. Þau hafa ekki verið birt. Já, en það kemur. Hvað eru að samþykkja? Eitthvað sem ekki búið að tilkynna? Þið eru nú sem betur fyrir með byggingafulltrúa sem í vinnu fyrir bæinn og hlýtur að afgreiða þetta og passa hagsmuni bæjarbúa. Það bara getur ekki annað verið. Já, Kata spyr, verður verktímanum við haldið? Já, áætluðum verktíma? Áætluðum verktími núna 4 ár. Það klárist í desember 29. Alla byggingar komnar þá. Nei, við erum bara að tala Fannborgarreitin. Við erum ekki tengd í traðareit, þannig að við hugsum ekkert þann reit, sko. Hvað sá aðili sem tengst traðareit? Þessi fundur varðandi Fannborgarreitin af því að þeir eru fyrstir til framkvæmda. Já,
Já, hann ekki í sömu tímalínu við, þannig að það Já, verður þannig að eitthvað við rask erum í þar raun líka. og, erum við að tala um að þær framkvæmdir fara af stað þegar þessar eru búnar, þessar eru í gangi, þannig í raun og veru erum við að tala um miklu lengri tíma en sem 4-5 ár í heildina á framkvæmdum á svæðinu. Svona án ábyrgðar því ég er ekki sá framkvæmdaraðili, að þá er ég í samráði við þá líka bara upp á öryggismál og annað, og ef ég skil þá rétt þá munu þeir hefja framkvæmdir núna í vor, og þannig að jarðvinna hjá þeim, hún er alveg samfelld því að þeir þurfa ekkert að stoppa, að þá ætti hún ekki að taka lengra en seinni hlutin hjá okkur, sko. Þannig að þetta er samfella í þessu. Það er skörun þarna líka. Þeir eru ekki að koma beint á eftir ykkar 4 ára verktíma eða eitthvað svoleiðis. Nei, þeir eru bara samtímis. Það sem við erum, já. Já. Ok. Það er nú aldeilis farið að styttast í annan endan hérna. Við erum búin að fara langt yfir tíma en það er gott að ræða þetta allt saman. Ég vona að það sé ekki orðið súrefnislaust hérna inni. Síðustu spurningar áður en við hleypum ykkur út í svala loftið. Já, Sigríður heiti ég, bý í Hamraborg. Ég bý sem sagt í húsi sem er byggt 76-77 og er náttúrulega áhyggjur af þessari sprengingavinnu sem skiljanlegt er. En hérna, þú varst nú eiginlega að svara svolítið þarna það sem að, þið vitið ekkert hvenær sprenginga byrja þarna þar sem að, neðstatröð og vallatröð er. Getið þið eitthvað svarað því svona cirka? Þú ert að tala um það sem að traðarreiturinn er núna? Já, sem sagt traðarreitur vestri heitir það víst. Við getum ekki svara fyrir það en samkvæmt þeim og okkar samtalið þá mun það hefjast í sumar, sko. Sprengingar? Já, sumar eða haust, já. Þeir munum byrja að þurfa að rífa þessar byggingar sem fyrir eru. Jú, einmitt. Það mun taka einhver tíma, en ég sé fyrir mér allavega samkvæmt þeirra plönum ætti það að gerast allavega þessu ári, sprengingar. Já. Á klapparlosun eða betra. Við klárum þetta bara svona í beinni þannig að ég er ekki að safna spurningum núna en tökum 2 og hérna, þið svarið þeim bara leið og þær berast. Helga Jóns. Þakkaði kærlega. Það var bara ein spurning sem vaknaði í kjölfar þess sem að maður auðvitað fagnar. Svarið það að uppfær byggingareglugerð verði höfð að viðmiði við þessa uppbyggingu varðandi ljósvist og hljóðvist. En mér leikur forvitna að vita hvað ræður þeirri túlkun að uppfærð byggingareglugerð sem var uppfærð mun fyrr ráði ekki varðandi fjarlægðir fyrir hreyfihamlaða frá bílastæði og að aðalingangi. Og það má ekki gleyma því að það er sagt að þetta verði allt í lagi að framkvæmdatíma loknum. En það er mjög margt hreyfihamlað fólk sem býr á þessu svæði og 4 ára framkvæmdatími er úrlausnarefni sem að margir hafa talið að verði að leysa áður en þetta fer af stað. Ég skal ekkert segja hvort að byggingafulltrúi kemst að þeirri niðurstöðu eða ekki. En hvað ræður þeirri túlkun að síðari breytingin, hún gildi framkvæmdina en ekki fyrri breytingin á byggingareglugerðinni? Sko, byggingareglugerðin á við þessi atriði sem voru núna að koma inn á að sjálfsögðu við nýbyggingar. Það er svo túlkun en við höfum kallað eftir samtali við íbúa sem eru með einhverjar sérþarfir eða þannig að við viljum fá samtal við þá íbúa sem að hafa kynnt sér aðgengismálin á öllum framkvæmdatímanum og viljum fá samtal til að leita lausna. Og það er fullu vilji hjá framkvæmdaaðila til að gera það og bara eins og varðandi sjúkraþjálfun Kópavogs. Þannig að við viljum endilega fá það samtal. Já. Hákon? Já, ég bara finn mig nú til þess að svara þessu. Ég keypti mína íbúð fyrir 9 árum, ári áður en að bæjarstjórn ákvað að selja eignir sínar, Fannborg 2, 4 og 6 og síðan kom þetta deiliskipulag í kjölfarið.
áttu ykkur á því, bara sem að sviðstjóri umhverfisins var að segja, við viljum eiga samtal. Á hverju þetta samtal að eiga sér stað núna? Á hverju var ekki samráðsvettvangur allan þennan tíma, líkt og var í Kársnesi? En þá bara einfallega spurning, að því að til dæmis þessi, þess að þú sagðir að ég hafi hafnað í persónulega, það var nú ekki þannig, það voru eitthvað 30 íbúðir. Það var í rauninni líka ákall þetta samtal og samráð. Það var það sem að lá undir. Hefði verið hægt að komast að einhverju niðurstöðu með þessu samtali, í staðinn fyrir öll þessi ár lágu bara óbætt hjá garði? Hefði það verið hægt? Ég átti fund síðan með bæjarstjóra á samt 5 fulltrúum, fyrrum formönnum þar á meðan mér, með bæjarstjóra og líka embættismönnum, og það spurði ég hvað með þennan samráðsvettvang sem átti að fara í gang? Samráðsvettvang. Þá var svarið, þú leiðréttir við bæjarstjóri ef það rangt. Við getum, það þarf ekki, við getum alltaf haldið svona upplýsingafundi eins og þennan hér. Enn og aftur, þetta alltaf í aðra áttina. Og það er þessu vinnubröð sem ég held að bæjarbúar séu mjög þreyttir á. Og bara í lokin, spurningin samráðsvettvanginn, á að setja hann á lakindar eftir 8 ár. En í lokin bara, þegar ég flutti fyrir 9 árum inn í Fannborg 9, rosalega ánægð með íbúðuna, Jón úr Vör hafði búðar, frétti ég seinna, mikill og góður andiðar og geggja útsinni, og ég var svona að tala við nágranna, og þá segir einn nágranni við mig, og ég var eitthvað kvartið að við fengjum ekki svör frá bænum og ég eitthvað, já, þú eru áttað að því að við íbúar í Fannborg 1 og 9, við erum annarflokks þegnar. Og ég sagði, hvaða vitleysa þetta? Hvaða vitleysa? En því miður, þetta eru viðbröðin sem, og afskiptaleysið og samráðsleysið, það bara viðhorf íbúana þarna. Annars þakka ég fyrir hundin sann sem áður. Takk. Takk Hákon. Ásdís, þú ætlar að svara. Já, ég ætla nú að fá að svara þessu af því að Hákon væntanlega að vísa til mín, það ekki, eftir að ég tók við sem bæjarstjóri en ekki... Nei, býtu nú við, leyfðu mér að svara. Þú ert væntanlega að vísa til þess að við áttum fund saman þegar ég tek við sem bæjarstjóri. Þú ert átt við fund sem við áttum saman þegar ég búin að taka við sem bæjarstjóri. Forveri minn sem var á síðasta kjörtímabili og þetta tók 8 ár eins og komið hefur hér fram. Þar var samráðið þegar það var verið að vinna í deilu skipulaginu. Það svo mikilvægt að við ruglum ekki saman deiluskipulagsvinnunni við þá vinnu sem nú framundan með gildandi deiluskipulag sem tók gildi á síðasta kjörtímabili. Hér spurt, hvar samráðsvettvangurinn? Samráð, bara lögum samkvæmt, við íbúa þegar við erum í deiluskipulagsvinnu. Nú í gildi deiluskipulag og mér finnst bara, ég verð bara að útskýra þetta af því að væntingarna, við verðum að stilla væntingum líka í hóf. Þó svo að það sé einhver pólitík í þessu, en það skiptir mála að við gerum greinamun þar á milli. Nú erum við með gildandi deiluskipulag, við erum í samtali við íbúa, við erum að upplýsa íbúa það sem framundan og við erum að hlusta á ykkar raddir, við erum að hlusta á íbúa og við reynum að bregðast við því. Og það viljum við svo sannarlega, þannig að við viljum eiga samtali við íbúana, en við getum ekki farið í samráð gildandi skipulag sem bara í gildi lögum samkvæmt. Þannig að höldum því aðeins til haga, mér finnst mikilvægt að halda þessu til haga, en við viljum svo sannarlega vera í samtali við íbúa og hag aðila á svæðinu. Og við erum að vanda okkur og við ætlum að vanda okkur og við ætlum að reyna að gera þetta vel. Takk. Ég verð bara að segja, bara austur. Það það. Ég fór sitt í skipulagsráði í 3,5 ár. Og nánast okkur einasta fundi verið að fjalla málefni sem fjalla breytingar á deiluskipulag. Ekki rétt? Þannig að ég, samtalið alltaf jafn mikilvægt hvort sem að deiluskipulagið samtalið. Já, en bara eitt hér, breytingar á deiluskipulagi koma frá uppbyggingar aðila. Það hefur ekki verið óskað eftir breytingu á deiluskipulagi. Í gildi deiluskipulag og við bara erum að vinna samkvæmt því, en við höfum verið að vanda okkur nú á undanförnum árum og tryggja hagsmuni íbúa og hag aðila á svæðinu. Það okkar hlutverk og það hlutverk bæjarstjórnar, bæjarfulltrúa og varabæjarfulltrúa og annara sem sitja í skipulagsráði.
varðandi þetta, sko, þetta alveg rétt hjá Ásdís að þetta arfleið fyrir meirihluta og fyrir einhverjum 8 árum þá eru eignirnar auglýstar til sölu og það eru auglýst sérstaklega eftir því að þróunaraðilar komi með hugmyndir að uppbyggingu og þeir og það gerum við ásamt fleirum og við erum valdir sem kaupendur þrátt fyrir það að við líka borga hæsta verð þannig að sko það saga bak við þetta og þess vegna erum við einn í dag og það tók 4 ár sem var náttúrulega bara allt of langur tími fyrir okkur að standa í þessu deiliskipulagi síðan erum við núna búin að vera í þessum undirbúningsfasa sem hafa verið önnur 4 ár þannig að það saga bak við þetta og þetta datt ekki bara úr lausu lofti inn á hana fund þetta skipulag. Herri, já, ég ætla aftur frá snyrtustofinni. Nú erum við búin að vera þarna síðan 94 og við höfum mikla áhyggjur hvort við getum haldið starfseminni áfram og sérstaklega þessar sprengingar og eins og kannski marga konur inni og kannski karlmenn líka vita að við fara inn á snyrtustofu viljum hafa rólegheit og kósí. Þannig að spurningin, þessar sprengingar, við vitum að þetta verður rask og þá spurning, mun byggingaaðili kosta ef við þurfum að gera eitthvað betri hljóðvist inn á stofunni til þess að geta haldið áfram starfsemi í Hamraborginni. Viljið svara þessu? Við erum að fara að ljúka fundi. 1 mínúta í það, við erum komin í 2 tíma núna. Það nú ekki inn í okkar plönum að kosta eitthvað hljóðvist annarra bygginga en varðandi sprengingar þá verður annarkvort einu sinni maks 2 á dag. Mögulega eftir að það er lokið, annað skiptið og hitt á vinnutíma. Þannig að þetta er ekki stöðugar drunur? Nei, þetta alls ekki að vera stöðugar drunur. Í einhverjum tilfellum, í einhverjum nippum verður fleygað næst byggingum bara til að ná í réttar fjarlægðir en varðandi borun þá munið ekki gert ráð fyrir að það sé mikill hávaði út frá því og til að minnka áhrifasvæði sprenginga þá höfum við tekið ákvörðun að við munum forbora útlínur bílakjallara og húsa þannig að það verður borað áður en við byrjum að sprengja þannig að það verði holrúm í klöppinni næst byggingum til að minnka höggið þannig að við erum að reyna allt sem við getum til þess að minnka áhrif þessara framkvæmda á þá sem fyrir eru. Ég kem og kannski eitt í viðbót öllum inni og bara hagaðalum alveg velkomið að hafa samband við okkur ef þeir hafa áhyggjur út af einhverju. Við erum alveg tilbúnir að ræða öll þessi mál sem að ykkur við kemur. Já, ég kem aftur Kata út af nýju byggingareglugerðinni. Ég ætlaði bara aðtöða til varaflega fullviss vanandi nýju reglugerðina ljósvist. Er líka verið að taka tillit á skuggavarp á gamla byggingar eða bara áhrifin sem núverandi byggð hefur á nýbyggingar? Það hefur verið skoðað skuggavarp byggingana á núverandi byggingar. Já, það var farið í skuggavarpsstúdíu í deiliskipulagsferlinu. Er fjallað skuggavarp í nýju reglugerðinni? Okay.
skuggaverfi bara miðað við deiliskipulag sem var samþykkt fyrir 4 árum. Það og synd. Ef við erum að vinna með hönnun, ef þið skoðið bara núverandi lag á byggingunum, þá það gert til þess að varpa meiri birtu inn á núverandi byggingar. Þetta eru ekki ferkantaða byggingar, alls ekki, sem eru, þetta ekki rétt mynd, þannig að við vorum ekki með þessa mynd, en þetta bara gömul mynd. Nei, við erum að láta uppfæra þá þrívíta mynd, þannig að hún muni vera nákvæmlega eins og þetta verður gert. Já, við uppfærum þetta er klárlega góð endurgjöf. Það mjög áhugavert að fara onni í þessar vinnslutillögu 1, vinnslutillögu 2 og svo síðustu deiliskipulagstillöguna sem það endalega mynd. Það eiginlega sérðu alveg hvernig skuggaverfið var aðlagað að húsunum í kring og það var lögð mikil vinna í þetta og þess vegna eru í raun og veru húsin eins og þau eru í dag. Þú ert að benda á. Við ætlum að klára síðustu spurninguna. Helga var búin að rétta upp hönd. Leyfa þér að klára með síðustu spurningu. Ég þakka kærlega fyrir það og þakka fyrir góða fundastjórn. Mér langar aðeins að koma nánast svona með sáttatillögu. Það verið að tala með þessi pólitík þegar fólk kvartar undan því að það sé haldnir upplýsingafundir en það hafi ekki verið samráðsfundir og það er líka verið að horfa til fortíðarinnar eða því. Það sem mig langar til að segja og það er ekki pólitík, heldur það svo stofnun ríkisins sem að hefur ábyrgð og eftirlit með framkvæmd skipulagslöggjafar, skipulagsstofnun. Hún skilaði mörgum athugasemdum við deiliskipulagi þegar það kom fram og það hefur mismikið tillit verið tekið til þess. En ein athugasemd sem að ég held að gæti kannski leyst mjög margt núna ef að hefði verið tekið tillit til hennar og það er ennþá hægt að gera það. Þetta er óvenjulega flókin, tímafrek og erfið framkvæmd í umhverfi þar sem fólk og fyrirtæki er inn á framkvæmdasvæðinu. Þess vegna leggjum við til að Kópavogsbær setji á laggirnar samstarfsnefnd eða samstarfshóp eða samráðshóp með hagsmunaaðilum, íbúum, framkvæmdaaðilum og svo framvegis og Kópavogsbær verður þar í forystu til þess að tryggja þar að það sé alltaf rætt það sem að kemur upp á framkvæmda tímabilinu. Það er nefnilega kannski stóra álagið, það verður kvíði hingað til en nú er álagið að byrja. Og þessi ábending tillaga skipulagsstofnunar til Kópavogsbæjar er jafn mikilvæg núna eins og hún var á deiliskipulagsstiginu enda tók hún til framkvæmdatímabilsins. Ég vil bara segja, ef svona er gert, þá held ég að við getum skipst á skoðunum og rætt hugsanlega lausnir og hugsanlega tillit til íbúa og svo framvegis sem getur auðvelda framkvæmdina alveg ótrúlega mikið. En það verður að vera Kópavogsbær sem skipulagsvaldi hvílir hjá og ábyrgðin á að gefa út framkvæmdaleyfi sem gerir það. Það er ekki framkvæmdaraðili eða einhver sem ekki ber lýðræðislega ábyrgð, heldur það bæjarstjórn Kópavogs. Samstarfsnefnd með öllum hagaðilum, utan þá samskiptahópsin sem nú er í gangi. Já, þú leggur þetta til. Já. Ég ætla að þakka kærlega fyrir fundin. Takk fyrir þolinmæðina, takk fyrir að mæta. Mér langar að ítreka að fyrst og fremst klappa fyrir þessu fólki sem búið að standa hérna í 2 tíma og svara öllum þessum spurningum. Það er auðvitað þannig að það er verið að vanda til verka, það er allir að gera sitt besta með það sem þeir hafa á hverju sinni. Við höldum áfram samtalinu ítreka það að við erum með opna dyr, hafið sambandi gegnum miðbæri@kópavogur.is ef þið viljið líka sérstaka fundi eða samtal. Gangi okkur öllum vel.